Aruba a introduci un style adicional di cumpra Lotto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Ban topa den centro di Oranjestad, asina mes den Caya Betico Cruz, djabièrnè djesun di november 2022 pa bo disfruta di e Carnival Street Party! Un anochi unda lo ilustra y expone diferente trahenan di Carnaval 2023 di diferente gruponan participante. P'e musica y e gozadera tin entre otro D-D-D-D-Delicious, Youth Extreme, Buleria, Mamma Mia, Groove Masters, Tsu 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 Tsunami, Dòkter Ailey, White Boy, DJ Cash y mucho mas. Sin laga for un food court completo pa bo saborea loke abo gusta y porta ta habri pa shete ora y mei di anochi. Busca bo entrada na Hamaca Sidewalk Café na Playa, Barrio Society na Paradera y Gallo Rojo na San Nicolas. Pa bo ta den centro di ciudad den Caya Betico Cruz djabièrna diesun di november 2022, Carnival Street Party! Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi desidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek e lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborie cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pariba, pabao al centro. Frosty-chino. Adentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat di porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Cumpra bo muebles awo y cuminsa paga na januari 2023 cu nos Black Month Special cu Crown! Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone color na bo hardin, negoshi, oficina y bo hogar. Bo matanan cu flor ta loke ta harmonisa bo paz y trankilidad. Claro cu tambe tin gordura pa bo mata y su vitamina correspondiente. Duna bo mes e trankilidad ey cu tanto bo kier sinti. Pasa cu tur confiansa den Nijhoffstraat 12 San Nicolas y laga nos expertonan maneha bo y guia bo den miho forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa y kere! De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Cumpra bo muebles awo y cuminsa paga na januari 2023 cu nos Black Month Special cu Crown! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Takis Fuego Crunch, taki taki. Hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mayo. Takis, te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis, Takis Fuego Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Llena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo planti man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress, cu mas data pa un bon prijs. Aruba felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Nos ta ranca sali cu nos noticiero, nos ta gradici Dios pa un otro dia. Nos ta pidi Dios forsa pa ese dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y si bo ta buscando algo di come, nos tin e restaurantan pa bo tambe. Mi kier a cuminsa na corda bo ora aki ariba Red Fish cu ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza, einan bo ta haya bo kalkó krioyo, bo ta haya bo piská hasá, filet, mochi. Si bo kier algo un sòpi di piská, nan tine pa bo tambe. Bo ta haya krokèt di piská ku ta hopi popular. Tur esei bo ta haya aya na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Nan number di telefon ta 280 66 66. Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Bo ta bai bishita nan. Ora bo yega nan, kuminda tei ya for di dies or i mei di esunor kaba. Nan ta kuminsá sak'é bo dilanti nan ta sak'é, aros, batata fresku, pork chop, galiña, kòtsmòl, loke ku bo ke. Nan ta prepar'é pa bo i bo ta bai i bo ta sabori'é, ya. Wendy's ta tur kaminda. Bo ta haye Drive-thru y restaurant awor aki ta habri cu su baked potato, su sandwichnan sabroso, su galiña hasá y tambe su salada. Bishita Wendy's. Kowloon Restaurant ta un restaurant chines, anto e ta masha popular mes. E ta esun mas popular na Aruba. E tin su fried rice ta warda bo. Nan tin menu caba di kerstdiner tambe, ya, pa bo bay hunto cu bo coleganan bay come, celebra cena di Pascu aya na Kowloon Restaurant, cu tin su number di telefon sinku ocho dos, kuarenta i nuebe, sinkuenta. Bo ta haya bo steak a la parrilla, como appetizer bo por sabonia un lumpia, un wonton soup, un Kowloon soup, ya. Tambe krupu ku sous i pinda. I nan tin e menu di kuminda sabroso pa bo saboriá a la parrilla òf den sous òf ku berdura ku su fried rice manera ku bo ke. Kowloon, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta habrí ya, anto nan number di telefon ta dos ochenta diesinku diesinku e ta keda na Coral Plaza ya. Nan tin un menu tur dia ku un special. Bishita nan. Nan tin un special tur dia pa bo pasa buska bo kuminda sabroso na The Grand Fish of bin kome. Nan tin un aros de mariscos no tremendo aya na The Grand Fish. Bai purbe. Lo bo gust'é, sigur sigur. Eden Garden Coffee House ta habrí for di shete ora i mei di mainta. Bo ta yega einan, bo ta bin topa ku hende promé ku bo bai trabou. Saboriá un bon kòfi, Amor Perfecto, esei ta e nòmber di e kòfi. Tambe, einan mes, bo por saboriá un dushi desayuno. Mèrdia na e momentunan aki bo tin kuminda kayente tambe, nan ta prepar'é pa bo, ya. Durante henter dia bo por topa ku hendenan, bo por tene un reunion, tin un sekshon privá tambe, bo por bebe bo te, nan tin un te spesial, un te di Inglatera. Nan tin bolo, tur esei na Eden Garden Coffee House, ku awor aki ta bisa bo, yega serka nos, pasobra nos tin bo lunch pa bo, ya. Subway. Eat fresh, eat healthy. Sòp e tin su wrap. E tin su sòp ku diferente tipo di pan i e tin tambe su wrap, su sòp i su salada. Ya? Anto ta bo dilanti nan ta prepar'é. Bo ta kana te ora bo yega na e kaha. Abo ta disidí kiko ta pone den bo salada, kiko ta pone den bo sòp i den bo wrap. Ya? Sòp e ta warda bo un bon kuki tambe ku bo bòti awa òf bo refresko. Bo ta kompañ'é huntu kuné abo chips. Café Marilí, kumindanan krioyo. Esei ta Café Marilí. 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí pa bo kuminda krioyo. Bishitá nan na Ponton. Marina Pirata ta habri seis or djatardi. Anto bo ta bai sinta einan saboriá un bon kuminda. Sí, un bon kuminda ta warda bo aya na Marina Pirata, bo piská ku kalkó den un oyster sauce. Tremendo ku ei ta brother. Bai Marina Pirata, bai saboria bo kuminda awe, bo dinner, dusha i sintá ariba e pir ku ambiente di lamá masha úniko mes. Aruba su loteria ta keda parti plaka, tende. Tur tur dia tin loto di dia, tur tur dia tin katochi. I mi kier a bisa bo tambe ku tur dia tambe, òf tur djaranson, no solamente djaranson, Pero tambe tur djabierna, ya, djabierna tin Mini Mega Plus, djaranson tin Loto 5, djasabra tin Loto 5, djamars tin Mini Mega Plus. Ke men, hermano, y lot di dia tambe, y ta hopi hende ganando placa, pasobra e premionan ta bayendo un trai otro. Esey ta cu Aruba su loteria. Marichi Printing ta caminda cu bo por print bo shirtnan. Tur size y tur color nos ta print pa bo na Marichi Printing. Nos tin tur size pa bo, nos tin tur color pa bo y nos ta print loke bo kier y nos ta nabo e cantidad cu abo kier. Print bo shirt na Marichi Printing. Nos ta warda bo. Yega escoge esun cu bo kier, nos ta printe pa bo cu loke bo kier. 586 8989 Hardcore Fitness Center Ehercicio ta importante pa bo bida Dura mas largo, pa bo keda mas salú. P'esei, hardcore ta na Cerro Blanco i si bo ke bin train, bo por train ki ora ku bo kier. No ta problema, bo por train ki ora ku bo kier. Anto e ora ei, mi kier a bisa bo ku bo por pasa bira miembro i bai train. Kushina di Tuku, esei ta keda na Bubali, pariba di Cheng Supermarket. Nan ta warda riba bo, pasobra esaki ta temporada, man'e Djabierna wo, ya, riba djabierna tin piská kòrá di plato. Esun ku bo tin biaha bo ke hasa na kas, pero nan ta has'é pa bo i bo ta prepar'é, nan ta prepar'é ku pan batí, funchi òf aros. Djabierna wo, ya, riba djabierna, piská kòrá. Bo por yama nan libremente 568 8566 i prepará pasobra E ayakanan tambe ta na kaminda, ayakanan sabroso. E dianan aki ami ku Patrick ta bai saboreá un ayaka. Aki den studionan ku nan ta bai manda pa nos di kushina di Tuku. Sigur no? Bo special ta warda bo ora aki, yama nan, nan ta warda i prepará bo kuminda nechi nechi pa bo. I djabierna ta dia di piská kòrá di plato ku nan ta prepará pa bo. I si bo ke traha kuminda, nan por hasi catering tambe pa negoshinan. Ku ke hasi un sena di Pasko na trabou mes pa selebrá i bisa otro bon Pasko òf pa kambio di aña. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Nan ta warda riba bo pasobra ku nan ta tent bo glas di outo pa bo. Nan ta tent e glas di outo e koló ku bo ke, preto preto òf medium òf light i tent glas di ofisina tambe. I no solamente ku glas preto pero tambe ku frosted. Esei ta pa e ofisinanan. I nos tin seat cover ku nos ta bistié ariba asiento di bo outo pa wanta i protehé bo asiento. Anto den style. Steer wheel cover tambe. I tambe nos tin pa bo, ya, e servisio ku nos ta duna na nos grandinan, adulto mayor ku ta ya extra deskuento. Esei ta Sha Wilson Moore. Bo por tuma kontakto ku nan libremente, 737 3939. Bingo Aruba, ya, Bingo Aruba tin hopi premio, mas ku 30 mil florin. Anto dja domingo awo mas serka bo ta yegando pa gana e outo ku nan tin pa fin di aña. Outo nobo nobo luluis luluis. Esei ta ku Bingo Aruba. Kumpra bo teket di bingo pa bo ta den ambiente djadumingo ku e ambiente bingo den negoshi, na trabou, na kas, unda ku ta, den ambiente, den e gara di Bingo Aruba ku ta partiendo hopi plaka tur tur pero tur djadumingo. Kas di mi chepa ta e hogar di nos grandinan, ya, e hogar di nos grandinan kaminda nos grandinan ta bin pasa nan dia òf bin keda ku un kuido profeshonal di hendenan diplomá. Dòkternan disponibel un be pa siman pa hasi bo kontrol di bo. Ya. E medikamentonan na ora, kumindanan nutritivo, piská, kumindanan di tera, tur esei, ha, kònkòmber, tur esei. Esei ta loke bo ta haya na Kas di Mi Chepa ora bo bira kliente di Kas di Mi Chepa. Yama nan si bo ke mas informashon i bo ke hasié bo ogar. Shete 32 33 66 586 20 41 ta e number di telefon. Cesar ta keda na gloria. Mi kier a bisa bo ku e ta habrí na momentunan aki. Cesar ta keda na gloria i e ta habrí na es momentunan aki. Diesdos ora el a habri pa bo bin lunch. Ya. Bo, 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 bo kumindanan sabroso, bo quesadilla, bo chicken wings, bo keshi yená, bo chicken Caesar salad, bo grilled skirt steak, garlic shrimp, sizzling salmon. Tur esei ta parti di loke Sizzle tin pa bo aya na Gloria. I ta habri te ku dies or di anochi, ke me bo bin lunch i dinner aya na Sizzle. Nan ta warda bo. I serbes Balashi, nos serbes nashonal. Serbes Balashi ta nos serbes nashonal. Anto esei ta Balashi tapa kòrá, esun mas popular, esun mas gustá pa lokalnan i pa turista, paso ta di nos e ta. Balashi tapa kòrá tur momento ta baha bon. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. E ta e snack perfecto pa tur momento. Si bo ta dal un drinks, si bo hay un gana di come un snack, si bo ta den un fiesta, si bo ta witando televishon, kiko ku ta. E momento ku bo hay gana di come algo, Pringles ta baha bon. P'esei, wak bo tin bo bleki di Pringles semper bandi bo ku e smak ku bo kier. Duracell ta e bateria mas usá rond mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bateria Duracell. Ha? Den un hardware, den supermerkado, rond mundu ku bo bai, ta bateria Duracell ta e bateria ku ta manda. Esei ta bateria Duracell. Anto tambe, kòrda Gianni's Nutrition Center, bo vitaminanan, bo ta haya paki, ya, grandi, ku 30 paki den dje, pa bo bebe un tur dia ku e mix di vitaminanan. Cuida bo curpa, cuida bo salud, wak bo tin vitaminanan tey, ah. Bo ta bay seca nos amigo Alex Cruz, e ta guia bo, anto cada bia bo edad subi, ta bon pa bo bebe bo vitamina, hasta pa bo controla bo hormonanan, ya, y no esey so, tambe nan tin pa hende homber pa cuida bo prostat. Tur esey ta parti di suplementonan cu Giannis Nutrition Center tin pa bo. Campeon tin locura brother. Ey scucha kico campeon tin pa bo awe paso e boto pirata blauw a bin carga cu Brazil ruman y tambe Wachinanga. Tende aki homber nan a bay Rudy Kelly a bay Ivan Flanihin a bay Chipiao a bay ruman nan a bin carga cu treshen kilo di Brazil. Anto imagina bo treshen kilo di Brazil bay a Bai merdia bin pasu mañan mainta carga carga cu Brazil anto na campeon bo ta haye saca na filet brother mira nan aki filet filet di Brazil p'e pueblo bai campeon bai busca bo saco cu filet nada nada di weso ruman anto tambe tin pargo ya nan tin pargo tambe pa bo nan tin ademas di pargo nan tin tambe checheibi corta na mochi bo por haya tambe E kabes ku wan stek pa traha sòpi tambe na un sako bon yen, anto barata barata, e sako di filet ta kuarenta florin, ya. Anto e wan steknan bon yená den un sako ku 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 pa bo traha bo bo sòpi ku pida kabes den dje ta bai na dies florin, un sako bon yen na dies florin. Anto tambe bo ta haya kinan bo mochi di pargo, wachinanga, na kampion, bo rondo kòrá tambe tin i. Tambe bo chechei bina mochi. Tur ta warda bo na Kampion Self Service. E pan dushi ke drigidek tambe tei. Pan dushi, drigidek, siboyo pika, ya, tempera den un boter, konkomber chikitu pa bo stoba, yambo, mainta bo pastechi, bo kroket, bo hamburger, bo hamanè, kiko mas bo ke. Kampion Self Service ta warda riba bo. Bai tren pan bai buska Bo filet di Brazil. Ya, bai busk'é. I bo piská kòrá di plato, bo piská kòrá na mochi, bo checheibi i tambe bo saku di wanstek ku kabes ku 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 bo wesonan bon yená ku piská pa asina bo traha bo sòpi. Kampion ta warda riba bo bishitanan. Aruba, nos ta ranka sali ku informashonnan ku nos tin pa e komunidat di Aruba. Na korte, kaso Avestruz a kontinuá. Kon por laga? Anto nos tabata tei, manera semper. Nos ta únikonan ku ta tur kaminda, pasobra nos tin un tim uní ku ta riba kaya pa informá abo. Anto nos kolega Maritza Maduro, eksperto di korte, Tabata presente of ta presente y ta bay trece e siguiente reportahe. Maritza, adelante pasobra el a papia cu Benny Sivenger y tambe abogado Demis Ellis cu ta representa den e caso aki defensa di ex minister Benny Sivenger cu ta un sospechoso den momentonan aki den e caso Avestruz. Adelante Maritza. Danki p'e pase Patrick y Speed. Nos ta awe na corte un por bisa culminacion di e prome parti di e caso Avestruz. Awe mainta a trata e parti di acusacion contra señor Ewald Biemans, e parti bucut y tereno, unda cu por a scucha Biemans splica den detayes unda cu el a tarda, el a no ta un biaha, ta cuatro carta el a manda prome cu nan por a haya un reaccion di un pida ke ta ta pidi pa ampliashon di su propiedat. Pero tambe nos por a skucha e parti di eks minister Benny Sievinger unda ku ora ku hopi hende a pensa ku ora ta papia di verduistering nos ta bisa un suma mas grandi i apenas a menshoná 11 mil florin i inklusive hues dado momento a puntra e fiskal bo ta papia eksaktamente di solamente 11 mil florin? E fiscal a bisa si y el a cay sinta y no a bay mas den detaye riba dje. Pero pa hopi mas di caso aki nos tin abogado Demis Ellis, kende ta un di abogadonan di Benny Sievinger, cu lo bay amplia loke a bin dilanti den e prome sesionnan cu a tuma lugar te cu awor aki y tambe kico nos por spera na momento despues cu fiscal caba cu su requisitorio. Señor Ellis, bon dia. Nos ta hopi kòrtiku awe den korte pa un akusashon di verduistering ku ta mustra asina grandi. Kon el a bai awe mainta? Bon, awe mainta ta ta e parti di último dia ku ta ta falta ainda pendiente pa repasá tur e feitennan ku ta ta tin. Ku esaki tambe ban bisa e promé parti di e huisio ta kulminá ku feitenbehandeling. Mañan el a kuminsá e ora ku e rekuisitor. Na nos opinion el a bai bon. Awe trobe tambe mirando e acusacion cu ta ta y loke ta wordo voorgelegd y presenta na den e caso aki señor Zievinger, si bo pensa por ehempel nan ta ta papiando di sumanan di miyones y awe bo ta papia di un verduistering di 11 mil florin, ta ta duna defensa toch e hoop cu tur tur cos ta bayendo bon y cu nos ta bayendo den e bon direccion. Pero mañana nos lo tende kico ta e storia exacto. I kiko ta loke Ministerio Públiko ta akusá tur e personanan den e kaso aki eksaktamente di dje? Anto e ora nos sa presis presis unda nos ta pará pa ku akusashon. Pero den nos opinion e ta kanando bon. E ta kanando bon. Awe mainta trata e punto spesífiko di verduistering ku den pensamentu di fiskal e ta e por papia di un verduistering. Pero nos por a skucha e mesun eks minister Sievinger Splica y e no por a comprende kico fiscal ke ta trata di saca fo'i nana paso ta papia specificamente di huur toch? Maritza, esaki bo ta pone nos, manera nan ta bisa na Hulandes, een tipje van de sluier di e defensa, pero no ta problema. E stelling, e, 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 como ta bisa? E punto di bista di señor Zievinger semper ta ta cu hopi gastonan cu e stichting ki tabata tin, e tabata schiet nan voor. Inherente na voorschot ta ku ta bin un debe a kontrario. Anto den pa ora ku a usa sierto sumanan di e sèn ku ta e debe ei a wòrdu pagá. Pero tur eseinan ta kosnan ku defensa lo bin kuné des mas despues. Ta bai duna OM muchu djawo kaba. No, si, ok. Nos ke kombersá tòg ku señor Sievinger un rato. Puntr'el e awor ki nos ta na final di e promé parti di e. Di e kaso avestruz, e despues di analisa tur loke ka bini, preguntanan ka wòrdu hasí, e kon bo ta sinti bo mes awor aki sperando yegada di e parti di rekisitorio? No, bon, ami sinti mi bon, den e sentido ku nos ta yegando na e partinan unda ku. Fiscal ta bay bisa loke nan ta kere cu bay malo y tambe e parti unda nos defensa ta bay bin despues di esey. Pero tur cu tur atrobe mi ta bolbe bin bek na mi comienso. Mi ta den corte den momentonan aki y mi a purba di splica e huez e di cu mi ta bin despues pa persecucion politico. Anto esey ta haci dolor cu bo ta den corte no pasobra bo a haci algo malo. Pasobra ku kontrikantenan polítiko a pone OM bou prishon pa hasi investigashon supuestamente ku miyones mi a haya, ku miyones mi a gasta, anto awe bo mes por a tende ku nan ta papia di 11 mil forin, kual mi tin tur resibo pa e 11 mil forin enanan, mi abogado lo splika esei den defensa, pero atrobe bo ta kiden i bo tin sinku aña bezig ku bo famia. ku bo hendenan pasando den e trauma aki pa bo por defende bo kurpa. Al final mi ta kere nos ta bai sali liber di dje pasobra nos no a hasi nada malo i nan no por prueba esei. Mi a bisa e fiskalnan awe tambe, mustra mi un email, mustra mi un whatsapp, mustra mi un telefon, un karta ku ami a pidi plaka na un hende òf un hende a ofresé mi plaka. Nan no tine, pasobra ku e no ta eksistí. Mustra mi unda tur e rekeninnan ku bos ta bisa mi tin na Kòrsou, mi tin na Panamá, mi tin na Aruba, ku tur e miyonesnan ku hende pone pa mi. Mustra mi unda e ta. Mustra mi e kasnan ku bos ta bisa ku mi tin na Miami, unda nan ta. Mustra mi e apartamentonan ku bos ta bisa mi tin den tur e kondominionan pa bou aya, unda nan ta. No tin nada de konan ei. Pero atrobe mi ta bolbe mi bisa, e koke ta un persekushon politiko ku a kuminsá prishon dor di mep, dor di Cruz Waverland Ruiz, laat mi ripitié, hendenan ku si a kobra 80 mil forin pa regla benta di kompanianan, pero atrobe na final, i mi a bisa e reshèrsnan, ta un meta komun nan tin, i esei ta pa sera Benny Sevinger, kaba ku su karera politiko i den e proseso ei damage partido avp. Esei ta loke nan meta ta. Anto awe bo ta mira ku OM riba e mes un dossier ku a entrega di Evelyn bo ta seponer anto bo ta bisa ku no tin strafbare feiten einan. P'esei bo bisa e hues awe, so hues a bisa tambe ku si un hende a hasi strafbare feit, sa inkemen ku abo mester hasi strafbare feit. Pero si un hende ku den wowo di fiskal no a kometé strafbare feit, e mester konta pa mi tambe e ora ei. I men bo por bisa mi ke dos doshé mesun kos, as a matter of fact esun di nan pio, bo ta bisa no ta wak strafbare feit, anto esaki si bo ta wak strafbare feit. Pero tur esei ta bin den e defensa, pero atrobe nos a yega na un parti di e kaso unda ku feiten a wòrdu tresi dilanti segun Fiscal ta mira e konan, mañan nan lo pidi castigo pa tur hende y despues nos lo bin cu e defensa y no por di nada otro cu nos ta pidi vrijspraak. Pero esaki ta politiek na Aruba, esaki ta loke bo por mira e prision y bo por mira e involucracion cu tin di un partido den nos husticia, principalmente den Landsrecherche ku konsekuentemente ta duna konseho na OM. Tur e kosnan ki ta mina nos estado di derecho, e ta mina nos demokrasia, pasobra ku si un partido por tin preshon riba hustisia i usa esaki pa skakel uit, purba skakel uit kontrikantenan politiko, ke men nan por keda den e poder. Pasobra ku nan tin e poder pa persiguí ken nan ke i skakel nan uit polítikamente. Anto esei ta hopi peligroso ku nos komo pueblo mester wak i institutonan, i mi a bisa esei manera institutonan manera nos nos universidat mester por buig ariba e tipo di diskushonnan aki. Pasobra ku nan no por gana mi ariba debate, nan no por gana mi ariba kon nos ta bai drecha. Poder di compra pa nos hendenan, con nos ta haci proyectonan manera Watty Vos Boulevard, Green Corridor, nan no por gana mi riba esey. Anto con nos ta bay scakel si vinger? Ban persiguié, ban bisa ke ta corupto. Anke bo no tin ningun prueba, pero bo ta haya hendenan y instancianan manera Openbaar Ministerie, Landsrecherche bo tras, anto e ora bo por haci esey. Anto esey ta machtsmisbruik, esey ta haci mal uso di bo poder, di cual nan ta usa pa skakel uit kontrinkante politiko. Anto esei nos tin ku bringa kontra dje i ami sigur Lo keda bringa te final, manera ku ruman di Watty Vos, Edwin Vos yegi bisa mi en feliz memoria, tata di Edu Vos, a bisa mi tende, a fighter never lose. Te na final nos lo keda bringa. Señor Steven, si mi skucha bo, bo trankilamente lo bo por bisa ku bo tin un konsenshi limpi den e kaso aki? Mi ta drumi ku mi konsenshi limpi no di awo. Esei mi a haya fo'i kas. Ami a siña traha fo'i kas. Di chikito mi a traha i no mishi ku kos di otro. Esei ta e enseñansa ku mi a haya di mi mama ku mi tata. I esei mi a pasa pa mi yunan tambe i mi ta drumi ku mi konsenshi limpi pasobra niun hende no na mi nada, niun hende mi a pidi algu. Mi a traha semper pa loke mi tin, te awe mi ta keda traha pa loke mi tin. Danki señor Sivenger. Nos tin ku bisa si ta ta sinku aña di investigashon, sinku aña riba tratando manera Sivenger a bisa unda ta buskando e pruebanan basá riba denunsianan ku a wòrdu hasi ku tin aktonan ilegal a wòrdu kometí ku el a privilegiá simpatisantenan di e partido polítiko i finalmente huisio a kuminsá e aña aki den luna di sèptèmber un doshé di bintikuatro mil página i mi tin ku bisa ku awe pa promé biaha nos por a mira mi por a mira di serka Con e ex minister dado momento na final di tratamento di e caso e no ta por a expresa su mes mas, e mester a para un rato pa motibo cu ora cu a papia con e caso ki a afecte, el a papia con su yu muhe a consecuencia di tur loke a pasa aki na Aruba relaciona cu e caso aki, el a perde e lo mas esencial p'e, un di e cosnan mas importante p'e. ku ta e kontakto hopi serka ku su yu muhé kende pa motibu ku e no por a haya trabou aki na Aruba mester a bandoná su isla huntu ku e úniko nieto ku Seevinger tin i bai residensiá na Hulanda. Esaki a afektá Seevinger di tantu asina hopi ku den korte e no por a wanta su lágrimanan i su bos a kuminsá tembla i despues a kuminsá yora. Nos lo tin mas mañan, lo tin mañan nos tin cu bisa lo cuminsa cu e parti requisitorio pa ocho ora y mei mainta a reserva dos dia pa esaki. Ta trata di demanda cu fiscal lo bay haci contra en total diesdos acusado cu tin den caso Avestruz. Ya caba la informa corte cu lo bay tin e lo ta hopi amplo y nan ta dos fiscal cu ta atende cu e caso aki. I su loke ta nifiká ku probablemente nan lo tuma tur dos dia pa hiba e rekisitorio ku segun nos tin entendí lo bai wòrdu grabá pasá pa henter pueblo lo por skuch'é tambe. Patrick Speed pa mas informashon siguidornan por lesa bintikuatro ora i un edishon mas amplio un artíkulo mas amplio den e siguiente edishon di Matutino Trempan. Danki kolega, danki p'esei i nos a komprondé Patrick ku dja dia ku Ministerio Públiko bin dilanti nan a pone dos dia pa nan djaweps i djabièrnè pero aparentemente ta un dia so nan a kisa awor. Bo ta mira kon mal pará nan ta? Nan a pone dos dia pa nan trese nan parti dilanti. Nan nan nan. Benny tin miyones na Kòrsou, tres miyon na Kòrsou, e tin miyon na Miami, e tin finka na Colombia. Awor bo ta bin bisa, no, ta djis un mil forin di verduistering. Ruman, e fiskalnan aki no, si bosnan mester pèrdè kaso, boso mester pèrdè boso trabou. Esun na landsrecherche tambe. Pèrdè trabou. Pasobra akinan ta un situashon ku e landsrechercheursnan, oke, mi a menshona nan nòmber, e landsrechercheursnan, e recherchenan di landsrecherche ta pone e òfisirnan riba un spoor robes. I akinan bo tin e problema di di language barrier, idioma, pasobra tin un papiamentu, hulandes, fiskal no ta komprondé. Nan ta pone riba un wrong path. Anto awor ke e fiskalnan ta bai pèrdè kara. Paso. Ya nan pèrdè kara kaba, paso dia di ku nan a bisa kuenta di ko e e fiskal mi a bisa no no e ko e ko di miyonan kos. Lag'é, esei ta esei ta ta sprake mas. Bo ta bisa ku Benny Zievinger tin tres miyon florin Wardá riba kuenta di Peter Susebeek na Kòrsou. Òf ku Benny ta koi plaka di Aruba, mand'é Kòrsou, di Kòrsou Panamá, di Panamá Miami. Esei ta akusashon. Bo ta manda un karta pa mòt di Kòrsou, ku ta e instansia ofisial ku ta investigá kuentanan di banko di tur hende. Mòt di Kòrsou ta manda bisa bo ku. Oslin Benito um, Oslin Benito Sivenger no tin un kuenta di banko na pais Kòrsou, ni na MCB, ni na Orco Bank, ni na Banko di Karibe, na ningun banko di Kòrsou, mòt ta bisa bo, instansia di gobièrnu ofisial, hustisia, Financieel Toezicht mòt. Meldpunt ongebruikelijke transacties. Nan tin poder pa drenta ban cualkier banco comercial y check cuenta di tur hende. Mo ta bisa bo cu na Corsou Benny no tin niun cuenta di banco. Y niun niun suma a sali for di Corsou pa su cuenta di banco na Aruba tampoco. Mo ta bisa bo. Miami ta bisa bo. Na Merka Benny no tin kuenta di banko. Na Colombia no ta bisa bo, na Colombia e hòmber ki no tin plaka e no tin kuenta di banko. Ke men tur kaminda ku bo a chèk ofisial ta bisa bo no tin. Pero bo ta bai korte ku e akusashon ku e hòmber tin plaka afó. Anto e ora bo ta bo ta fout bezig, bo ta komprendé? E ora bo bo no ta e e e Mi ta sinti anto, no? Pordona mi si mi ta si mi ta ekiboká. Dia e sentensia bin, si mi a papia un koi loko awe, lo mi tuma mi palabranan bèk. Pero e ta mustra ku nos no ta speel de bal, nos ta speel op de man. Ta Benny nan ke. Nan ta politiek bezig. Benny nan ke. Awor si Benny a echa baina, ami ta e promé pa bisa bo nos ta Persiguié. Ta yu polis mi ta persiguié. Pero locual ke ta mustra awor si ta cu Ministerio Publico ta bin cu un acusacion de lo las cuarenta, cincuenta acusacion, miyones! Nan a Ey, sluis bo sa placa. ken a strika placa? Te chubatonan di Van der Laan di Lansi Jerge. Nan a cobra overtime. Awor pa verduistering di 11 mil. Bosnan a strika Miles y miles na overtime ruman. Pa boso presenta un caca laca di caso. Y esey ta tur ruman. Bos nan a bay busca hende pembieu, ya, pa bin declara disparate. Y boso pone riba papel, bos ta pio. Pasobra boso pone tur e disparate cu nan a pone riba papel, anto mand'e corte. E muher di Wernetstraat ey, Ofelia, ta papia un hala e di cu e no ke bisa nada, pero e si sa ken por bisa. Ta ki manera di testigua esey? Ah? Ta un shisheria Anto ta. bosonan hambra pa sera Benny? A kori, si. Anto despues e ora ba hiba bo bisiña, ba hib'é tambe, bai, nan a yam'é bin deklará, anto e ta esun ku ta a kabi koroná e ko. El a pone chai riba e bo, i e bosonan la nan si En bes di pensa un tiki mas leu, bosnan ta pone su Porkeria na riba papel tambe. Boso mete yuda Benny. Bosnan me yuda Benny. Pasobra e guy ey a skibi, el a declara na polis, na recherche, cu Benny a tuma 200.000 florin. Nan di cune ba mira e placa, na e di no. Nan di ne ba conta e placa, e di no. E recherche ta puntr'e, con bo por tin dos, con bo por sa anto cu tin 200.000 na e envelop? E di ma hole. Ma hole ku mi nanishi el a hole e plaka. Ku su nanishi hole webu, el a bai hole plaka. Ku su nanishi el a hole kua plaka, dòler, bolíbar, peso, florin, e sa kua. I ku su nanishi el a hole e kantidat, ke sa ku ta 200.000. Hermano, bo tin un nanishi bióniko. Apart ku, apart ku bo ta hole webu, bo ta hole Bo tin un tambe. nanishi ku duana mester empleá bo. Bo bai traha hole, hole maleta di hende na aeropuerto, wak ken tin plaka, Komo ken tin yam'é? droga, ken tin ko. Nanishi bióniko? Bióniko no. Un nanishi speshal. Speshal. Ta tin hende, bo ta kòrda tempu di komikita, ta tin e gainan ku e wowo bióniko, nan ta mira leu ku Sí, wowo sí, ta sí, sí. tira bo. Esaki tin un nanishi bióniko. Pero esaki ta e kaso ku tin biaha ta mustra manera pret, pero no ta pret, ta ministernan di e pais ku nos ta hibando dilanti basá riba un deklarashon di un tipo ku ta bisa bo ku a mahol un envelop i segun mi mahol e 200.000 Anto esei bin dilanti. Anto Richard ta kohe esei i bena fiskal, anto e fiskal ta bisa oke ban persiguí e minister. Anto nan a bai kas Benny Dos tres biaha ruman nan a koba tur kaminda ta buska e plaka. Beno esaki nan ta buska. Loke ta e plaka. Loke ta e plaka. E plaka e doshe mil ku e gai ku su nanishi hole webu i hole plaka a bisa den e deklarashon ku el a hiba den un envelop i ku e no a mir'é, el a hol'é. Bo ta kere e kos aki ta ta ègt lokura. Anto Lansi Jerge mi ke men Robbie Tromp ta asina bo ta traha? Ruben German ta asina bo ta traha? Randolph Krozendijk, ta asina bo ta traha? Mevrouw Marchena, ta asina bo sa traha? Brian Fun, ta asina bo sa traha? Papia ku mi, nos ta pone boso potret nechi. Bosonan mes, pueblo mester mira, abosan ta abusador. Bo sa strika plaka pa un kaka laka di kaso. Ya? Ke men, loke bo sa hasi ta un porkeria. I kere mi, kere mi, kere mi. Imagina bo ku bosnan mea papia di tres miyon ku kiko ku Susebeek, den korte hues a bisa, no, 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 e fiskal, e fiskal. Ora bisa, ora bai papia riba esei, e mea, e fiskal mea bisa hues, laga esei, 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 laga e kai. Bo a komprende kin ku mi ke men ku bo? Asina bon bo sa hasi investigashon. Asina bon bosonan a handle un zak ku a bira avestruz awe. Ke bèrgwensa. Den e kaso mañan ku Dios ke ta bai pidi kastigo. Ke men nos tin un par di siman kaba kaminda ku a trata e diferente kaso individual kada kompania kada grupo sospechoso a trata nan individual i mañan ta bai trata ta e fiskal fiskalnan mi komo ta dos ta bai pidi kastigo pa tur e diesdos akusadonan ta diesdos akusado tin. Nan ta bai pidi kastigo pa nan. I e ora despues den desèmber, si Dios ke, e abogado, pasobra kòrda bon, esaki ta bon pa pueblo sa, mañan i djabièrnè no ta bai tin tratamentu di kaso. No, no komprendé robes. E sistema aki ta bai stap pa stap, paso pa paso. Ke men mañan ku djabièrnè e fiskal so ta papia. E ta bai hasi su rekisitorio, e ta bai bisa, por ehèmpel, Patrick Paskel, mi ta akus'é di A ku B ku C. Basá riba e akusashonnan ku mi tin kontra dje, mi ta pidi hues pa dun'é un kastigu di shete aña òf sinku aña òf òf trabou pa komunidat òf luna. E fiskal ta pidi kastigu pa e sospechoso akusado. Esei so, e abogadonan di papia defendé mañan. Ke men mañan ku djabièrnè ta e akusashon so ta bin, e siguiente ta desèmber segun mi. Ora e abogadonan so lo papia i nan so lo defendé nan kliente. Nan. Anto mi sa si ta den december meinda of kisas januari e hues lo dicta su sentencia den tur e casonan pareu. Pero pa tende cu ta un dia so ta bay, nan a pone dos dia, pero awo e fiscal mes, Ministerio Publico bisa no, un dia mes ta suficiente. Pasobra di mucho con, ruman. E caso aki a cuminsa como un caso masha grandi y te awo. Di 90.000 meter cuadra cu nan lo a bende. Awo ta dos tereno Leoncita haya. Ami na bai campaña gana eleccion. Cu mentira. Leoncita a haña 90.000 vierkante meter. Ke menta henter Aruba la haña na tereno. Anto awo no, dos tereno. Dos tereno. Awo resulta cu. Ma como a resulta cu un di testigonan den un tereno ke la haña di gobierno a gana mas placa ke dosnan cu Leoncita bende. Den Port di Tierra del Sol. Anto e ta testigo, pasobra e ta Ambtenar. konsehero di gobièrnu. E tin kas, anto el a haña un tereno. Boroncana, kas na Boroncana, el a haña tereno dilanti Tierra del Sol, Westpunt, Malmokweg. Kohé bendé pa seishen mil dòler, tereno, un miyon florin. Un ambtenar a strika un miyon florin sin ku el a bai Apex kumpra un blòki. E no a pone un blòki, ke men el a bende tereno. Bo ta kere normal? Anto e, anto, anto e ta testiguá kontra Benny, e gai Gerald Suki, e gai ki. Anto nan a dali ku su bèrdat e ora den korte. Recherche tambe dali. Recherche ku ne, pero si abo ta bisa ku Benny a haña un tereno i duna otro hende. Dikon abo mes hasié? Pa bo mes. No! Bo ta komprendé! No! El a bisa, Sí, pasobra Benny, bo no, ora bo hay un tereno, un hende mester hay un tereno, den tres luna bo tin ku traha algu riba dje, òf ta seis luna, i máksimo tres aña e konstrukshon mester ta kla. Lei ta bisa, segun Gerald Su. Ora nan di kuné, pero meneer Su, Ta kon awoki defunto Raul Henriquez a un tereno nuebe aña despues el a bendé ku Cheng. Anto bosnan a firma ok pa miyon pa bin supermerkado. Ya, e meneer ta malo. Ah, ok. Despues di nuebe aña. Ta depende ken i kon. Depende kon. I kon e plaka ta lora. Anto e di si, pero Benny ta yuda su amigonan. Ora Suze Beek mand'é un karta ta firm'é mesora, me un dia dun'é. Ate koe ta kontra lei. Wale ora E recherche di kuné, ah, o Ton Royer. Konta ku Ton Royer ta pidi ultimo dia di gobernashon di mep na 2009 pa e bai traha Marriott Courtyard, nunka mai hotel un bin. Paso Ton n sa unda su cara ta para. Bon mucho homber, bon meneer. Tremendo den chusa nin. That's it. E no ta e e Ton ta gusta negoshi pero negoshi no gusta Ton paso su man ta los. Anteori Ton ta bay pidi pa traha un hotel di 36 miyon dollar. Ni auto Ton ta tin pa core. 36 miyon dollar. Den mesun dia e ta manda e karta ta e aprobashon di Ministerraad, magina bo. Anto dos siman despues e ora ta bin ku un un mail via Blackberry kaminda un gai ta bisa ey mi ta bai fia bo 36 miyon dòler. No un karta via un banko ku letterhead, bo sa ku sertifikashon di notario. Pa bo bai verifiká bèk si ta. Pa bo bai verifiká ku ta un banko, bo sa un banko komersial drechi. Ta bai hernabo un loan. No, send via Sprint Blackberry. Mi ta bai unda e hotel ta? Ni Ton ni hotel. Ton a bai bancarota despues tambe pa colmo. Ke mi pa bo mira, nan ta puntra Gerald Su, ata tin, ata aki, unda bo ta ta? Abo tambe, bo tambe ta co-sign to, abo ku Shakshi. Ke men, mi ta keda bisa koki oyente, am nos, Speed komi den tereno by the way. Di niun tereno no bai buska nos pasobra bo no ta bai haña. E pero mi ke bisa bo ku si tin algo robes, si tin un hende a faya, anto ta so be it. Anto bo ta bai sinti riba bo blarnan. Pero nos ta sinti, anto bo sa di e eksperiencia ku nos tin. Ta hopi aña nos ta den e industria aki den media, pero specificamente nos ta cubri mayoria bia noticianan policial, corte, suceso. Ke men mi por bisa bo cu mi tin suficiente experiencia pa mi por informa mi oyente awe cu ora dos adversario contrincante politico cu ta cu tin un set di vengansa politico Ta bai Openbare Ministerie i bisa boso kiko mi ta bin entrega un keho, un afgeronde onderzoek kontra Benny Zivenga pasobra mi ta polis, Rocco Chong. Anto ami ta hasi mi onderzoek, Rocco su onderzoek ta kayendo na awa. Anto mi ta entreg'é, anto officier ta willing pa tum'é a sabiendas ke e fundeshi dje kas ki ta mal trahá pasobra ta dos hende, Andy Cruz, ex sospechoso, ex guy ka bai será pa dede largo den loto, Rocochon, un gai cu tin un tremendo nomber na corte, nunca en bay dilanti, pero en por mira su yiunan, en por mira su yiu. Segun mi yiu no ta carga ni su fam mas tampoco, by the way. E dos tiponan ey ta bay husticia pa persigui otro y husticia ta bay dlama cu nan. Anto mi ta kere cu un dolor toch. Pasobra un hende ku tin rabia riba mi, bai entregá un keho kontra mi, si bo ta un bon recherche, bo ta un bon polis, hulandes ta bisa een lichtje moet gaan branden. Bo tin ku sinti ku, hepa, esakinan ta, nan tin problema ku otro, anto bo sa, esun ke nek otro, esun ke pone un pia pa e otro trompiká. Bo tin ku pensa, si ta un bon polis bo ta, si ta recherche bo ta, si bo ta un guy di onderzoek, bo tin ku tin e feeling den bo dede ku aki no ta un keho, Un keho natural. E ta un keho mandá. E ta un keho ku ta bin, na ingles nan ta bisa e ta loaded. Asina nan hasi tambe ku ku e chubato ku ta hole plaka no. P'esei gai ta esun di Wernetstraat. Ta hende ku Leoncita kita fi trabou. Ofelia ta un tambe ku ta traha ku Leoncita. Ta ta biba na kai Leoncita. Kome bebe di Leoncita despues traicion'é. Traicion'é, klab'é. Anto. A taha Leoncito si e tempe, bo entende? E a bai, pasobra el a pasa tur kaminda kaba. E tempe kaba, men E manda un bandera. Segun biento ta supla, Ofelia ta bate. Anto, djei el a bai bisa nan ku e gai ki por papia, pasobra e gai ta rabiá ku Leoncita, e si ta wele pa papia. Bo ta komprendé kon leu? Anto esei no ta nada. E meu Ofelia aki a papia menshoná nòmber tambe di Jeff Franken. Nan a sera Jeff Franken shete dia, ruman. Anto awe e ta sospechoso, e ta testigo. Bo ta kere e koke ta normal, ruman? Ke men, i asina fásil, Lansi George ta bai siegamente tras di e hendenan aki loko ku set polítiko pa sera hende òf pa horka hende basá riba mentira. Ya, asina el a traha. Asina el a traha. Pero mañana si wak cuanto castigo en di pidi. Nos lo sigui caso aki di cerca pa wak ta cua banda e ta bay. Pasobra henter e caso aki a siña nos un cos, oyente. Henter e caso aki. El a siña Speed cu mi sigur nos a siña un par di cos. E sistema na Aruba nos tin cu cambia, e sistema no ta bon. E sistema tabata bon den añanan setenta, ochenta. E sistema no ta bon mas. A hasi hopi kambio riba e sistema. Cambionan positivo, por ehempel, antes Piet Andrade pidi un tereno, wanneer Piet a diesocho aña bo mama cu bo tata bisa di bay dep pidi bo tereno, cadastre pidi bo tereno. Pasobra aki dies aña bo ta Pasobra aki dies aña bo ta ñe, bo ta pidié. Anto bo bo e ta bay aden nunca mas bo ta ñe. Awo, gobierno a cambia maneho, nan ta bisa bo no, bo no bin pidi tereno zomaar. Bo ta bin pidi tereno cu un carta di banco cu bo ta bon pa tal suma. Anto si Banco ta para bo tras, bo tin suma, nan ta check un tereno pa bo, bo ta haña mesora, kla, bo tin bo tereno. I bo sa dikon, Peter? Pasobra e tabata dura asina hopi bo haña un tereno, ku ora ku bo bai haña e tereno, ya. Bo tin e plaka mas, banco ta sostene bo mas. Bo tin e plaka, plaka kaba, e banco ta. Esei ta un kambio, segun mi ta Otmar Oduber hasié, mi ta sigur. Pero mi no ta, mi no ta haña malu. Bo ta, bo tin plaka, bo ta haña bo tereno. Bo por traha kas. Si bo no tin plaka, no bin pidi tereno, pasobra bo no ta bai haña. I ta un tereno bo por haña. Bo por tin un tereno, bo ta pidi dos, tres. No, esei no por. Promé tereno pa bo kas. Ami no ta mi no ta haña malu. Pero nos mester drech'é. Nos mester drech'é. Pasobra awoki e kò para bira manera spit pidi un tereno, e ta pone riba su NV, e no ta hasi nada kuné. Anto Patrick ta bin, anto Patrick kumpra e VG, ta kumpra e NV, e tereno ta, e tereno ta ta bin mei. Pero ki mishi den pasado comerciante, mi mi no ke kende menciona nomber pasobra nos no ta papiando di e persona, nos ta papiando di e hecho. Ki mishi un comerciante ta keda ku un tereno nuebe aña sin hasi nada kuné? Gobierno tabata faya. Na e prome aña bo mester kita tereno for dje. Hermano, bo tin un tereno kinan, nos ta bin tuma nota, bo no hasi nada ku e tereno, nos ta tum'é bek. Oh no, pasobra mi ta bezig, mi a keda kla, banko, problema, na mi seis luna mas. Oke, seis luna mas. Pero bo no por keda nuebe aña ku un tereno, pasobra abo ta kohe tereno ku gobièrnu por bende ku otro hende, anto abo ta kohe, abo ta bendé strika miyones plaka ku por a bai pa gobièrnu. Esei ta e esho. Anto e sistema no sigu cambia. Pero no, mep ta haci pio. Ta pidi con OM ke investiga e e tereno di e waterpark di Yonchito caminda Evelyn Wever Croes ta diep diep hinca den dje. Ami no ta kere cu Yonchito, ambtenaar di Toerism Bureau, ta tin diashete miyon dollar pa cumpra tereno. Mi no ta kere. Mi ta kere cu Yonchito gana loto. Bo ta komprendé? Ke men yonchito, pa esun ku ta komprendé ki mi ta papia, no por ta e yubo, e no por ta e ultimate beneficiary owner. Yonchito ta djis un parasit, nan ta pone komo un, un, komo ta yama ku ta bai dilanti di negoshi, e frontman, esun ku nan ta pone komo direkteur. Stroman, no? Stroman. Yonchito ta un stroman di famia. Tin un otro hende den famia ku ta tin e plaka. Ta tin un otro hende ka pone plaka. Pasobra Yonchito paginaba, el a pone e tereno riba nòmber di su señora ku ta un huisvrouw sin niun sèn di entrada. E no tin salario. Yonchito ta ámtenaar òf ta traha na ata. Kon bo bisa mi ku bo ta un tereno komersial pa traha waterpark riba Sasakiweg? Anto despues bo ta bira kohe bendé ku un grupo pa dieshete mion dòler. Ata Yonchito biba na Merka. Alegria, alegria! Ah! Asina nos tur ta bai bira mionario. Nos tur por. Pero dikon por den e waterpark? Anto esei ta oké. Anto e otronan no, esei no si persiguí. Anto e pida aki mi no ta komprondé di Ministerio Públiko. Si Ministerio Públiko ta bisa ku e kos ta robes, awel e ora meneer de ofisier, meneer de prokureur general bo tin ku investigá tur, bèrdè, blanko, bruin, kòrá, gel, tur partido. I tur ku hasié, sera nan anto no. Sera nan! Pero bo no ta hasié. Anto esei ta oki bo ta mira ku tin diskrepansia. Un hues komisario na Aruba ta duna verlenging, pero e ta amiga di minister president. Di el a huramentá komo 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 miembro di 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 hues, un politiko ta tei ku tin ku ta un belanghebbende. Despues ta bin un hues di Kòrsou ta kibra su destruí su desishon. Boltre laga Benny bai liber. E ta naba un sabor amargo, rumannan. E recherchenan enbolbí ta naba un sabor amargo. Ta hendenan ku ta kana ku sticker riba nan auto di partido politico. Ta hendenan ku ta like ko riba Facebook di partido politico. Ta mustra bo ku nos sistema, no solamente dip, henter e sistema hudisial, politico tampoco no ta kana korekto. Tambe meresé pa wòrdu drechá. Un por keda asina, ruman. Paso, awe abo ta bati man pa soportá bo ta na banda di mep, anto bo ta bati man pasobra nan ta persiguí un hende avp. No bati man muchu duru. No bati man muchu duru. Pasobra loke pa bo ta leuk awe, mañan, otro mañan òf otro aña por ta desagradabel pa bo. Ora ku kos bolter avp hasi meskos, persiguí tur hende mep, sera nan 30, 40, 80 i piko dia, a sabiendas ku no tin nada, pero djis tira un kos riba nan pa sera nan. Anto e ora kiko bo ta bisa? No, awor si ta persekushon polítiko. Ta pasei mi ta bisa bo tin ku wak i bo tin ku watch out hopi bon unda bo ta pará na momentonan krusial den historia di nos pais. Pasobra tur kos ta leuk tanten ku ta ku bo. Pero ora ke bati na bo porta, ora ku ta bo kasá ta será, ora ta bo yu ta será, ora ta bo tata ta será, ora ta bo mama ta será, i bo sa ku ta persekushon polítiko, bo sa ku no tin nada, bo no hasi nada malu. Ami no ta pa hinka man di kandela pa Benny Zievinger. Ba ba iwa Benny Zievinger na mi kas? No toch? Ba iwa ki ta dal serbes ku mi den mi sala? No. Pero e loke mi konosé di Benny, e tiki ku mi konosé, mi por bisa bo un par di kos di dje. E ta bebe un slok di alkohòl, e ta bebe alkohòl, ta gai den su spòrt, ta un gai di famia. Pa mi e ta un gai korekto. Mi nunka a skucha un hende bisa, Ey, amo a duna Benny shen florin, amo a duna Benny dies florin, amo a duna Benny un mion. Nunka mi a skucha ku ey. Nunka! Ni den e kaso aki no tin niun hende a bisa ku nan a paga Benny. Pero nos ta koy Benny, pone riba krus, ban krusifik'é, anto nos ta pidi pueblo, por fabor, tur hende ku ta mep, ku hende ku no ta avp, tira e hòmber ku piedra. No ta importá ke ta kasá, ke tin dos yu, ke ta abuelo, e tin nieto. No, no, no. Ban, ban manch'é. Nos sa ku no ta bèrdat. Nos a investigá na Kòrsou, nos a bai Miami, nos a bai tur kaminda. Tur e pruebanan no ta kuadra, pero ban, ban kaba kuné tòg. Anto despues, niun hende a bai pasa den rancho, den Ranchostraat, den Ranchostraat no, e kaya di Wan Boy, ex Wan Boynan, e di dos kas, bo ta bai na e skina, bo tin e ofisina di Benny Zievinger, e siguiente kas ta kas di su mama. Niun hende ta pasa einan, pasa un rato atardi, baha un rato bai paden bisa, Señora, kon bai? Kon señora ta sinti señora su mes ku nan ta lastra bo yu yam'é pa ladron? Kòrda bon, ta esaki ta señora ku a lanta e mucha hòmber aki den rancho. E lant'é ku norma i balornan. Niun hende no pasa chèk su mama puntr'é, Señora, kon bo ta sinti? Tòg, un ta un ta interesá bo, tòg? Pasobra abo ta avp, abo ta gusta Benny, a politikamente e ta leuk, tòg? Pa bo lastr'é. Mañan, ora e koboltre pasa ku bo, no bin bisa, Anos tin mama, anos tin tata. Bo ta komprendé? Pasobra asina defunto Wouter Vos a bisa den parlamento un bia ku avp ku mep ta den un guera, narko komplasiente, narko tolerante. Nan ta yama tur hende pa narko, ata Yuy Betico Cruz a kai será pa mula di droga. Gisette Cruz a kai será pa mula di droga. Sentensiá na Hulanda. Bai será sin su castigo tambe. Pero nos a keda corda e pueblo que ta un mula di droga. Once a mula, always a mula. Anto eri na tire den parlamento. Anto eri Nelo di Berry, sí, pero señor presidente, anos tin mama, anos tin tata, anos tin yu. Wou tin Foster a di, señor presidente, punto di ordo. Señor presidente, un punto di ordo pasobra nos di avp, nos no tin mama, nos no tin tata. Nos tur a cay fe palo. Loke mi ke bisa bo ta, mi ta sinti ku tin ora mane mi skucha e e e e e e mucha hòmber ki di Santa Cruz ku ta kana ku un swinkinan di radio. E e e ta mane un plaser pa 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 pinta hende pretu, pa akusá hende. Abo ful bo famia ta ful bo famia a enrikesé, hues na Aruba, Kòrsou i Hulanda a kondená bosnan pa ladron, pa pa pa. Mi ke bisa palabra ladron, pero ku a enrikesé boso mes ku plak i loto. Boso bai tur korte, boso pèrdè tur. Hasta real estate boso a lanta. Bosnan a abusá, hasta usa nòmber di boso señora mama pa bosnan por a fiesta. Asina, asina set pa plaka sin gevoel bosan ta. Anto abosnan ta papia di Benny, bo ruman ka bai será den kaso di loto, tin e pudor di bin papia di Benny. Boso a boso a topa Benny den loto ta hòrta ku bosnan anto? Mi ke men, anto p'esei nos tin ku watch out, pasobra mi ta sinti tin bia tin hende ta wak nos. Nan di, oh, boso anda hopi duru, boso anda kiko. Rumannan, anos konosé tur hende. Bo mester skucha payas di parlamento ei. Nos konosé hende di avp, nos konosé hende di mep, nos konosé tur. Nos ta hende ku ta bai, nos ta yei bai kas di Nelo di Berry Naaistraat sinta kuné. Nos ta bai kas di Henny Eman tambe. Nos ta bai tur. Kas di Boshi. Kas di Boshi. Nos ta bai regularmente bebe sòpi na kas di Boshi. Anos ta hende di tur hende, pasobra esaki ta un trabou nos ta hasi. Ora nos sali djaki nan kon tin mikrofon, anos tin problema ku niun hende. Speed tin problema ku niun hende. Ami no tin problema ku niun hende. Avp, mep, tur ku ey konta ruman ki tin. Un di mi mihó amigonan ta mep. Raha. Pero nos ta papia politik. Pasobra. E sa kiko tin na mi, mi sa kiko tin na dje. Nos no ta diskutí politik ku nos amigu. Ke ami ta ami tin masha rabia ora hende ta bringa pa vi politik. Mi tin famia ku ta ku ta pensa diferente. Ke ami ta masha problema, mi tin niun problema ku ei. Pero tin hopi hende ku ta usa ku ta laga politikamente kondusí nan na skibi kos riba Facebook, kondená hende, anto nan ta nan ta haña prèt, nan ta hari, nan ta bati man, anto ora e ko bòlta nan bisa sí pero esaki ta persekushon, nan tin mama, nan tin tata, nan tin famia. Nos tur tin tata rumannan, nos tur tin mama, nos tur tin famia. Pero boso no ta kòrda ora bosnan ta pará na e otro banda. P'esei mi ke kòrda tur hende awe, promé ke kaso di mañan. Kòrda ke kaso ku ta dura largu. Mañan fiskal ta pidi kastigu. Hues lo dikta sentensia. No, mañan ta pidi kastigu. Defensa lo bin. Defensa lo bin, hues lo dikta sentensia. Mi ta garantisá bo. Nan ta bai hoger beroep, pasobra si Benny gana, Ministerio Públiko di pèrdè kara tur e añanan, tur e plakanan ei inga den e kaso, nan lo bai hoger beroep. Si Benny pèrdè, pèrdè den sentido ku si bin un sentensia, un kastigo pa Benny, Benny lo bai hoger beroep, pasobra e ta e ta para riba su inosensia. E koki ta dura largo. Ke men bo mester tin hopi rosea. I kòrda ku tin mas kaso pendiente. Promé ku abo ku ta mep, Harry Batiman, kòrda ki m'a bisa boso yera, tin un ex minister haña ontzegging toegang. Guilfred Besaril ta den problema. Guilfred Besaril, ex minister plenipotenciario di mep, en ta riba pa lista di avp, di mep, karta a yega DRH pa ontzegge toegang. M'a bisa bo yera tòg? Ki men watch out ora nan a seta avp, dushi pa nan, partido di corupto, universidad di corupcion. Bai suave. Paso bosan tin un corupcion basta bon den Aruba Huis. Ora nos a puntra minister di no, e zaak no ta cla. Awor pakico Besaril a haya ontzegging toegang? Minister president a bisa den enfoke, den entrevista cu Marco Espinosa el a bisa, Ku Besaril por keda djesun luna un aña kas kobra overbruggen toelage pasobra e ta ex minister. E ta ilegal. DRH ta bisa nos no ta berdad. Komo ambtenaar bo tin ku bai bo trabou bek. Ta si bo no tin entrada at all bo ta haña overbruggenstoelage. Pero si bo ta ambtenaar bo ta bai bek den bo functie. I nan ta na bo e. E diferencia, e deficit. Si bo ta bo salario komo minister ta 8000 florin, pero komo ambtenaar bo ta gana 5000, bo ta haña 3000 florin pa un aña largo. Pa un aña largo. Ken ber bo tin ku bai traha. Awor for di KPA, for di Kuerpo Polisial nan bisa nos ku nan no tin un ontzegging toegang pa Guilfred Besaril. Pero mi no sa unda nan a bai plats Besaril. Pasobra aparentemente e e overplaatsing di Besaril a yega den ministerraad i mi no tin konfirmashon, pero mi por bisa bo ku kaya ta papia ku Raiz a par'é. So nan kier a pone ter beschikking di Ròkòchòn. Anto Raiz a bisa, No! Tin un onderzoek, si of no? Si e kontesta ta si, awel bo bo no por bo no por pone gai ki kana den kokolishi. Pasobra bo ta bai bo ta bai full the system kontra Ministerio Públiko of kontra CAD of whoever ku ta investigando Arubahuis. Pasobra bo a premi'é. Pasobra ta un premio la haña ora. Ke men aparte bo ta duna un trabou i 25% riba dje. Ki ki bo ta bezig kuné? Ke men tin un problema Den map awor aki ku Arubahuis. Gain bisa bosnan, Speed a haña informashon ki di lunas pasá ku CAD ta kla kaba. Gobièrnu ta keda bisa ku en ta kla. Ta ki tantu CAD tin investigá? CAD ta polis anto? Nan a manda un penshonado. DRH a manda hende Hulanda. Penshonado. Famia di minister president di Aruba a bai Hulanda pa investigá e kaso di Becerril. Magina bo. Anto hende ta kla? Ta kua ta bon boso bira polis. Pasobra pa ora boso keda keda kla ku e zak e persona muri kaba. Sospechoso muri. E sospechoso muri. Pero laga si ta un hende di otro partido. Hesus di bia bos nan onzek e. Fiesta bos la hasi. Fiesta. Pero ta p'esei mi ta bisa bosnan watch out ku fiesta. E propio Besaril mi ta lubida nunka mas. Pasobra ta bin bek. Habia un gobernador di Guajira kinan. El a bin bishita Aruba. I komo diplomatiko el a bin bishita gobierno di Aruba. Mike Eman. Ruman, ora e gai bek Guajira, etcetera, etcetera. Despues un par di luna, nan a detene. Kiko to? Kiko Gomez. Brother, Besaril tur siman, dos be pa siman den conferencia di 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 mep. Fraccion di mep. Fraccion di, no, partido mep. Partido mep. E tempo ei, pariba ya. E tabata bati seca, bati seca cu Kiko Gomez, cu Mike Eman, kico ta kico, cu kico, cu Esey tabata su lema. Bati seca, bati seca. Paso na cu e gai seria bando. E gai bin Aruba bishita, ken bo a kaba bishita? Bo mama? Ta Mike Eman tin ku bai bishitá tòg? Na boso kantoor. Anto, Mike Eman ta e prome minister. E ta gobernador di Guajira. Bo por riba e kampion self service la ke dal un piská. Dal un pastechi. Chevy. Bo ta konfundé kiko mi ke men ku Ora bo. riba Kiko Gomez, dal un pida Boso pandushi. koyo hon, boso a lei mi riba Mike, manera Mike ta mes ta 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 su trahadó ayabounan den den su problemanan ke el a haya su mes. Anto esaki ta wega. Anto e kon dura hopi pasobra ata Shon Glamour ta bai, pap! Esun esun na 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 Ecuador. Ecuador. Pap! Ako. Awe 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 ta leuk En ta man. leuk mas. Ah, oké oké oké. Wat wak kon leuk. Bo semper ta bisa bosnan. Nos amigo Riginald Recordino, un ídolo di nos di Kòrsou, a kanta un kantika den añanan ochenta. Hopi aña pasá. Hopi mundo ta lora ke tu bai. Wak bo tene duru, wak bo tene duru pa bo no slip, lora kai! Esei ta e kantika, mundu ta lora. Ta p'esei bo tin ku watch out ora bo skupi den laira, ruman, pasobra e ta bin bek. E ta bin bek pa bo. Anto. Políticamente, bo tin cu zorg pa bo gana bo adversario door di tin un miho programa, un miho vision y un miho idea. No door di pinta e otro preto. Bo ta verf e preto, anto esey ke men hende vota pa Speed, nan ta vota pa Patrick. E ta traha asina mas, ruman. E ta traha asina mas. Pero mientras tanto Aruba, keda bo pendiente, nos ta bay djis aki for e parlamento y nos ta bay bin tambe cu e asunto di brandweer. Awe si mi di cu pase. Esun di brandweer cu nos tin dos dia riba dje pero mi dor cu e noticia ta yen mi no a chance pa hace. Pero prome cu mi bay na e parti aki Aruba, Vanguard, un compania di administratie ta yuda bo set up bo eenmanszaak, VBA, cualkier tipo di di compania, vestigingsvergunning, administratie, jaarrekening, bezwaar, problema cu belasting, payroll, inkomstenbelasting y hasta nos 60 plus nan pa inscribi na SVB. Numero di telefon, 560 61 96. The Meeting Room ta kaminda ku abo por hür, e ta un lugá spesial ful prepará ku beamer, ku screen grandi, mesa, bo por tene bo konferensia di prensa, bo por duna presentashon, bo por hür pa ora, pa dia, pa siman, i awor aki den un ambiente di fin di aña asta bo por pone bo komementu huntu ku bo trahadónan, ya, i duna nan kiko ta bo plan. Kon a bai binti binti dos, kiko ta bo plan pa binti binti tres? Tin parke lot den Dakota Shopping Paradise ta keda, ke men e ta akomoda diesocho hende fasilmente. Tin baño, airco, tur kos, wifi, kos kompleto. Yama nan, 593 65 dies, 560 61 96. SWC Ta chike pos pa bo. Yama nan, 75 florin nan ta kobra, dos ochenta, 63, 35, sinku seis sero, 35, sero sero, pa nan bin chika e pos. Carniceria Central ta bende bo carni fresco tur dia. Kon por laga? Pasa saka nan, carni pa stoba, carni pa sopi, pa barbecue, galiña, Ya, manera ku bo ke, esun pi galiña ku weso, sin weso, sanger yená, keshi blanku, tur kos a ta bende na Carniceria Central. Sinku ocho dos, 41 dieshete pa nan prepará bo karni i bo ta djis pasa busk'é. Esei ta Carniceria Central. Ecogas ta bende bo bo butishi di gas, esun chikito, aya na Tanki Flip. Pasa drive-thru, paga. Sigui bo kaminda, nan mes ta saka e bòter di bo, bashí, pone un nobo pa bo, yen yen ku gas pa bo bai kuné. I si bo mester pa uso komersial, tambe nan ta instalá tanki grandi i nan ta yen'é pa bo ku gas segun demanda, segun nesesidat. 592 7292 Apex Cement, un sement superior pa tur bo trabounan di konstrukshon. E ta empaketá na Aruba mes. Anto e Bo ta mira e e e saku di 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 papel ei, paden e ta furá ku plastik. E ta protehá e sement di mesa ta fresco kaba, pasobra ta na Aruba e ta wòrdu empaketá. Ke men Apex Cement ta warda bo, Do It Center. Bo tambe bo ta haya Apex Cement i tambe na Atco Concrete, Apex Concrete ta kaminda tambe bo bo pidi, nan ta bin trese paletnan pa bo. Les Capuchinas Café and Eatery tene aki habri di djamars pa djasabra di nuebe or pa sinku or y djadumingo di nuebe or y mei pa dos or. Guarda bon, nan tei cu tres tipo di servicio. Wak wak e bolonan aki ta horna den den Les Capuchinas mes, ya. Ke men bishita nan, bin bebe bo koffie, bo mesa lanta, bin cumpra y bay na bo mesa, wifi tur cos y den. Òf nos tin un sekshon kaminda nos ta sirbi bo i nos tin un sekshon kaminda ku bo por bin asta ku bo maskota i sinta trankil einan ku bo maskota i saboreá e kòfi, bo desayuno, bin kome kuminda kayente tambe wor aki. Ey, ku amor nan ta sirbi bo. E ta keda babou di Wintun. Einan e ta situá. Anto Wintun tambe ta warda bo. Sí, Wintun ta warda riba bo pasobra Wintun Home Center tin tur kos ku bo mester pa bo kas. Sí, delaste un kos, bo ta drenta ei den, bo ta haya muebles, ya. Bo ta haya tambe kosnan ku bo mester pa bo fiesta, sakunan pa pone regalo, bo ta haya flor, bo ta haya hopi kos pa kushina, pa pone den kushina, bo kona pa bo kushina kuné, bo weya, bo bo kona pa warda kuminda. Kelki, glas, hermano e luga ta completo, espacioso, e ta grandi y yen di cos. Bo ta haya bo cortinanan, serbetenan cu bo ta buscando na bon prijs, forki, cuchara, cuchu, tur cosnan tin pa bo na Wintun, cu ta habri for di nuebe or di mainta te cu shete or di anochi, nan no ta cera merdia den november y december y djadomingo tambe di nuebe pa un, nos tey Pa asina sirbi bo aya na Wintun ku ta warda riba bo bani top car. Tambe Aruba no lubida ariba loke ta Office Systems Aruba sit on this mundial ta on anto Office Systems tambe ta on. Si bo ta sinta riba un stul di sit on this hamas lo bo kai for di bo stul ya. Asina ta for lo bo kai riba veld. Ke men sit on this e stulnan di mundial. Ya bo sa, bai buska di bo. Wak pa bo no kai den mundial pasobra si bo ta sintá riba e stul di Seton Des di Office Systems, ta kla bo ta. Asina ta, buska bo stul i tur loke nan ta bende bo tambe na Office Systems pa bo ofisina, kos kompleto i di kalidat. Airtec ta den su luna di novèmber, paso luna di novèmber Ta luna di Black Friday, ha? I ya for dia promé di novèmber Black Friday a kuminsá na Airtec. Anto p'esei mes mi ta bisa bo ku ful luna di novèmber tin ganga riba e airconan di Airtec Kedaizuki. Ya bo sa, yama nan libremente, tuma kontakto ku nan pasobra nan ta bin deliver e airco pa bo djesinku forin pa transport'é. Pa delivery, ok? Anto bo por yama nan WhatsApp nan 592 25 40 of 583 99 44 y nan ta bin delivery ergo pa bo y bo ta paga ora cu nos entrega bo e, ya? Anto Antraco Plaza, Antraco Plaza 16 negoshi pa asina abo disfruta di bo koffie, come pizza, cumpra paña na Lindy Boutique, drecha bo huñanan na Rockstar Nail and Spa, Bo tin Purely Green, kumindanan saludabel, bo tin un back patio kaminda bo pone aktividat, sinta kome tambe si bo kier, i asina nos por sigui menshoná, bebe kòfi tambe, eku triba bo mueblesnan, tur esei bo ta haya na Antraco Plaza, kaminda bo tin parke lot i tambe un bon servisio aya na Antraco Plaza. Bishita nan! Un seis sinku ta e number di forense. Si bo ta envolvi den un aksidente di tráfiko, yama nan mesora pa nan bin dokumentá e aksidente pa ora bo yega na bo seguro tur informashon t'ei. Smart System Security tin alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi. 588 4259 588 4259 ta e number di telefon di Smart Systems Security. Biba 100% trankil den bo kas of den bo negoshi ku e sistema di Smart System Security. A to Z, Problema ku dak, dak ta lek, shownan awa ta kai ketu bai. Ante ora bo mester yama 741 48 10 pa ekspertonan bin drecha bo dak. Atco Heavy Equipment ta rosa tereno, laga e tereno limpi limpi, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné, laga e tereno virgen virgen pa bo por kuminsá konstruí bèk. I tambe nos a lasta container. Sí, esei ta Atco Heavy Equipment. Blossoms! Ey, cuminsa reserva pa e kerstdiner na Blossoms, ruman, cu ta habri for di cincor caba. Ata e number di telefon, 586 3388. Anto e ambiente di Pascu ta dushi aya cu nan menu cu nan tin caba. Yama reserva pa asina boso nan bin come aya na Blossoms den temporada di fin di aña. Fast Ticketing Branch. Sí! Ban biaha, pasa Fast Ticketing Branch pa bo sinta kombersá ku e personal. i kumpra bo ticket pa bo bai biaha, ya. Esei ta Fast Ticket and Branch ku ta keda pariba di Wendy's Boulevard i ku un tremendo servisio. I si bo ke manda karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, e ta posibel Aruba. E ta posibel pasobra ku nan tin na mes un avion ku ta hiba e karga, dokumentonan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. 588 0640. CarQuest tambe ta ei pa bo. E ta keda na Piedra Plat 93. Bo ke service auto? Bo mester wiper pasobra awa ta kai anto bo glas no ta asina limpi. Kumpra bo wiper. Bai CarQuest buska bo wiper i tambe kumpra bo oil filter, fuel filter, air filter, azeta pa bo service bo auto pa bo auto dura mas largo, e motor dura mas. Ya bo sa. Anto Gloria, kòrda bon, Gloria ta kaminda ku famianan por bin pasa ratonan dushi. T'esei mi ke bisa bo, na Gloria famianan por pasa ratonan dushi, bin wak un sine, ya, bin wak movies, sinta ei den, nan meta bin trese kuminda pa bo den un di e restaurantnan manera Olive Garden, ah, un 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 Starbucks, òf tambe un Let Us Eat, òf tambe PF Chang, Sizzle, ke ben tur e restaurantnan ei di Olive Garden, tur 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 i den nan por hiba e kuminda te den movies pa bo, den e VIP section pa bo asina bo saboreá ora bo ta wak bo movie. I pa e muchanan tambe tin stay and play, ke bini muchanan por hunga bai gol, sí. Manera bo ta wak imágennan aki, muchanan kontento disfrutando. I na lugar di ice cream, lugar di pizza, tur esei tin einan. Bishitá nan. I kampion ta kòrda bo ku e filet di Brazil, puru karni, un paki ta bai pa kuarenta florin, bròder. Puru karni, puru piská, puru filet, nada di weso. Na kampion di Brazil, fresco fresco, bai buska di bo, pasobra tin biaha di bisa, mi ke weso, awel, awor ki tin filet. Bai p'e, ta Brazil ta. Anto tambe tin piská kòrá na mochi, piská kòrá di plato, chicheibi na mochi, i si bo ke traha un bon sòpi, bo ta un bon saku kargá ku wan stek, ku e e e e wesonan, e kabes, pa bo traha bo sòpi, sòpi playa, fuerte fuerte. Ha? Bai kampion bai buska di bo shon, nan ta warda bo. Paskel, nos ta bai kontinuá pasobra na brandweer, Paskel, ya, na brandweer tin un chubato ku a frakasá tur kaminda. Mi a menshoné poko dia kaba. E hòmber aki, masha dia mi ta bisa nan, mi a kant'é, pasobra e hòmber aki, trahadónan a kuminsá keha ku e hòmber aki ta trata hende manera kachó. Mi di ku nan, boso no mester bisa mi pa mi sa, pasobra mi sa ki tipo di hende e ta. E ta un hòmber ku parse ku un ta tin tata, un ta tin mama, ruman. Pasobra imposibel bo por ta trata hende manera bestia. Si abo ta un hefe, ya, bo por trata hende manera bestia na trabou. Sali grita, lastra e trahadónan. Bo ta loko bo ta, bròder? Bo no ta tin, bo no ta tin infansia? Ki problema bo tin? Ha? Bo ta tin problema di bo infancia? Ta ken a cria bo? Bo no tin tata, bo no tin mama, bo no tin cariño na cas? Bo sa con pa trata hende? Ta preguntanan cu mi tin cu haci bo, pasobra no ta djawe mi conoce bo. Foi hopi tempo caba ora bo a bati hende riba caya, tempo cu bo ta traha den departamento di droga, caba bo a abusa di hende. Ba dal auto kore bai ami ta tei Speed Andrade saka bo potret ora ba lasa ki auto kibra ba kore bai ki auto burachi ba dal hende hera mata hende riba kaminda ku e pikòp blanko ku bo ta tin pikòp merikano patruyanan abo ta polis bo ta patruyanan a para bo bo sa na unda ba ni kibai bo por ta bo ta kore ainda bo ta na tino awe ba ni kibai nan a para bo nan a bui bo pata pata auto kibra. Awe bo ta haña wòrdu premiá. I bo a tende, despues bo a bai kia. Pasobra nan ke, bo ta, bo ta na kas sin traha, nan manda bo kia. Segun mi, segun mi, nan ta bisa mi ku un biaha nan mand'é tambe na Dimas. Bo por tin ku chèk hoy. No si chèk. Ha? Tu mi lo bai den e asil. Awèl, des, e ta na kia tambe komo direktor. Einan tambe nan a kore kuné, pasobra einan tambe e no a sirbi, ya. E ta, e gai ki ta man'é, nan, kòrda bo, e tin un beinam, no? Kadafi. Asi, esei ta su beinam, Kadafi. Awel, shon Kadafi ta sigui ku su mesun kos. Ai, ami no sa kon e por tin suerte ku e nan ta pone kaminda tin maneho ta tuma lugar, brother. Pero su style ta pone ku na dado momento e mihó trahadó òf e trahadó di mas trankil na trabou, na dado momento Aruba e ta flip. Pasobra e gai aki ta keda ku bo, keda ku bo te ke ta pone bo flip. Anto e ora bo ta bon. Anto ora ke kaba na brandweer, ya, pasobra un polis a ta. Anto e ta komandante di brandweer awor. En sa kon ta hasi un swafel. Kòrda pa paga un swafel. Anto abo ta handle, abo ta abo ta e e e komandant. Awor, ora ke kaba na brandweer ku kaba di hasi bida i duna hende trahadónan úlsera den nan stoma tur dia, shon ta sali bai kapèl bai resa rosario. Ha? Bon por tin Dios den bo bida. Bon por tin Dios. Bo kurason ta hopi preto, Amy German. Ta ku nomber fam mi tin ku bisa bo. Emiliano German, Amy. Imposibel bo por ta bon di kabes. Imposibel. Pero kiko ta pasa Aruba? P'esei mi a bisa bosnan fi hopi tempu mi ta bisa e gai ki ta un abusador. I ora ku e trahadónan di brandweer a bisa mi, mi a bisa nan, Hermano, e koki no ta primisia pa mi. Pero loke si ta molestia mi ta ku trahadónan di mas pasivo ku tin, e hasimento, e desgrasia ku e hòmber aki ta kousa na brandweer, ku su style di grita bo manera kachó etsetera, ta pone ku e persona di mas pasivo na dado momento ta flip. Ya? Anto asina bo no por traha na trabou, pasobra bo ta bai kousa un matamentu. Anto e kon matriz ta? Ku e tin un protekshon di ròkò. Rocco ta protehé Amy Geerman. Hermano, si bo tende un dia ku tin matamentu na brandweer pa motibu di Amy, òf un matamentu òf un batimentu di sla etsetera, mi ta bisa bo Rocco, abo ta e kulpabel promé di tur e kos aki. Pasobra bo sa bon bon, pero abo ta protehé Amy Geerman. Abo! Pasobra bo sa bon bon kiko ta pasando na brandweer, pero abo ta protehé kon e ta abusá di hende. Awor Aruba, Speed Andrade ta bai pasa bo, laga bo wak un video. Un video di un video kaminda pa kasualidat ta un famia di mi tabata envolví. Un famia di mi. E gai aki ta mesun fam ku mi. E ta un gai ku si bo mir'é bo ta kere ta un mucha ken se ta, pero e ta prepará pa su trabou. El a studia, ya. Pero bo si bo no konos'é, asta koleganan ta tent'é. Pasobra nan ta, bo sa kon? E ta un gai trankil, bo wak-e bo ta kere ta un mucha ken se ta, pero e ta prepará pa su trabou, e ta hasi su trabou manera mester ta. E ta buska problema, e ta un gai hopi trankil. Ta mi famia ta mi konos'é, ami konos'é, di mucha nos a lanta. Anto pa mi mira Kon e hòmber aki a flip ariba Amy? Mi ta bisa no, Amy, abo no meresé por ta ni di ta na bida, brother. Pasobra bo ta un ser humano porkeria ku tei pa kousa daño na trabou i na bida di hende. Duna hende úlsera den stoma ku bo no tin gana di bin trabou mes. Pa bo forma di bestia ku bo ta trata hende. Pero Aruba, Pa bo bisa ku mi ta papia sin prueba, mi ta na bo djis un di nan. E gai einan ku tin problema ku Amy ta un mucha òf un mucha hòmber òf un gai kere mi pasivo. E ta mi famia pa kolmo. Pa kolmo a resulta ku ta e a haya problema, un di nan ka haya problema to. No, hopi a haya problema, pero e ta den su situashon nan a graba. Nan a graba e bululu, e gritamentu, etsetera, etsetera. P'e hòmber aki bira asina, ta pasobra mi ta kere en tabata wanta mas. Pasobra en ta hende di problema. Bo puntra kualke kolega, kualke hende ku konosé e e trahadó di brandweer aki, nan ta bisa bo e ta un gai hopi rustig. Pero Aruba, pa bo bisa mañan ku ami ta djis papia pa papia, mi ta na bo e e prueba tambe, manera semper nos a hasi den Enfoke ku bintikuater ora. Thank you Pablo. sobra. Bo ta komand'é, bo ta komand'é kiko mi ke men? Pa e gai ei, e gai di men fam ku mi. Pa e gai ei yega den ekstremo ei, ta paso inta bo ta por mas. Kere mi. Inta bo ta, e ta un gai, e no ta mata un muska, brother. E ta un bon mucha hòmber, bon famia, bon lantá, ku no ta buska problema ku ningun hende. Pa el a reakshoná asina aki, brother, ta pasobra praktikamente la harta. E no por mas ku e kos aki. Anto ainda, e kos a pasa dia bintiseis di òktober, no? Bintiseis di òktober. Awor mi haya video. Pa bo tin un bista mas o menos kon ke bai. Pasobra inkreibel i abo, Ròkò, ta bai ta responsabel. Pasobra ta andin a maneinan, ta andin a maneinan. Pero si bo kier nos a ripití e video pa pueblo wak un biaha mas. Pone full pa mi. Pone pasobra e ta largo. Pero ta bon pa pueblo wak e tipo di porkerianan i hefe manera Amy Herman ku awor ke a pone un karta tambe ke ta bai ku vakansi parse. Anto awor ke nan ta pone Ho na su lugá. Mientras tanto. Ya. Ho ta un gai masha pasivo, masha trankil. Pero a teki pa bo trobe. Mi ta ripitié pa bo mes mir'é. Bo mes mir'é. Amigo Wen, bo ke un conseho di Speed Andrade? Bo ke un conseho di Speed Andrade? No bai tras di Amy. Kere mi, no bai su tras. Pasobra bo ta bai haya bo mes mañan, bo so ta keda pará. Pasobra e gai aki, kere mi, nan ta bai hala e dje nan, pasobra bo no por traha kuné. E gai aki mester bai leu. Anto despues ta sali mucha marcha aki bai resa rosario na Alto Vista. Bo ta keda normal? Un hende ku ta trata hende manera kachó? P'esei mi a bisa, e gai aki no por tabata tin tata ni mama den su infansia, ku a dun'é kalor i amor. I sa kon pa trata hende. Pasobra mi a bisa boso yera kaba, ku ora mi yega kas mes, ya, promé ku mi yega na mi kasá, ya mi kachónan mes ta bin seka mi na kareda, bin topa mi na por di outo pa mi brasa nan. Imaginá bo, nan mes ta bin na kareda. Anto, kachó mes nos ta brasa na kas, etsetera, duna nan kariño. Kòrda hende. Anto e gai ki ta empo ta bon, empo ta bon. Anto e hende ta na trabou, paso ta hende ka dal auto burachi nan a buya bai kuné. Kon ta ku VDA su screening nan? Ha? En ta check alcohol? En ta check e burachino. I e hende ta rond keda dal hende mata hende wo brother. No ruman, kon ta bai asina no, kon ta bai asina. Pero anyhow, Het is wat het is, manera ta bisa. I at e karta ki bisa ta bai, awor ke ta bai, e ta bai ku, e ta bai ku vakansi tambe. Nan manda un, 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 un memo. Un memo ke ta bai for dia nuebe, awe ta nuebe? Mañan. Mañan e ta bai. Ha? Awe ta nuebe? Si, awe ta nuebe, awe ta djaranson dia nuebe. Awel, awe ta bai pa dia, bisa ki dia, pa dia diesinko. E banda do Ho, Andrew Ho ta bai asumi su luga durante su ousensia. Ke men esei ta loke a wòrdu informá den e karta ku nos a mustra bo tambe akinan. Pues e ta hopi tristu pa mira ki tipo di hende burdugu ta manehá brandweer na e momentunan aki. Un hende ku nunka minda el resultá. Pero, mientras tanto Aruba. Nos ta for di Parlamento di Aruba, pasobra nos colega Elizabeth Guanipa ta para hunto cu Minister Ursell Arends den momentonan aki pa informa e comunidad di Aruba ariba reunionnan cu ta andando, tratamento di presupuesto. Adelante Elizabeth! Danki Patrick Speed. Nos ta continua cu e cobertura e siman aki pa locual ta trata tratamento di presupuesto 2023 di pais Aruba y hunto cu nos nos tin Minister Ursell Arends kende awe hunto cu Minister Oduber tin e oportunidad di bin presenta nan maneho pa cu e proximo aña y principalmente contesta e pregunta di e parlamentarionan. Señor Arends. No tin audio pa bo scucha E nos colega, stand by colega, stand by, stand by, stand by, nos ta bin bek pa abo mesora for di parlamento pasobra no tin audio. Stand by, bisa minister Ursula Arends delantu hantrem un rato asina aki, wanta un rato, prome ke continua cu e informacion ke ta bin duna Aruba en cuanto tratamento di presupuesto. Laga nos sa ey ora bo ta sta cla cu bo tur cos ta na ordo. Patrick, e presupuesto ta continua e tratamento. A ma tende ku awe mañan nan kier a par'é pa bai trata supletuar. Oh, Te mei mei di e presupuesto aki par'é pa bai supletuar bin bèk pero nos no hay konfirmashon, nos ta pendiente p'esei pa nos mira kiko di pasa pa asina nos por presentá e presupuesto sigui sea ta kontinuá ku e presupuesto 2023 ku de facto nos ta pasando un presupuesto kaminda ku e konseho ku tin. Anos ta skuchendo. E konseho di Raad van Advies i tabata pa no trat'é i e konseho ta papia di BTW, awor ke nan kambia pa BBO i nan no a puntra Raad van Advies ni CFT niun hende ku si ta oké ku a kambia BTW pa BBO. Ke men e hendenan aki ta gewoon traha pa traha i parlamento e djesun marionetanan aki. Pasobra mi awor ke mi bo yama bo otro nòmber. Ku bo ta dispuesto pa pasa un presupuesto a sabiendas Bo e no ta bon i bo no tin un advis riba dje, bo ta pidi pa problema. Ja. Anto yori esei ta lokual den momento ki ta E hende mester nos ke audio tabata bon. Ban un bia mas kolega for di Parlamento di Aruba. Warda, warda na bo kei gran. So pendiente pa nos duna e pase bek na Elizabeth Guanipa for di sala tribuna di Parlamento di Aruba. Awor si Elizabeth. Dale, ta kla? Danki Patrick Speed. Nos ta continua cu e cobertura e siman aki pa locual ta trata tratamento di presupuesto 2023 di pais Aruba y hunto cu nos nos tin Minister Ursell Arends kende awe hunto cu Minister Oduber tin e oportunidad di bin presenta nan maneho pa cu e proximo aña y principalmente contesta e pregunta di e parlamentarionan. Señor Arends splica nos apenas nos sa cu apenas e reunion a cuminsa parti mainta tabata continuacion di e dia anterior sin embargo Kiko bo ta premirá ku lo ta bai ta e puntonan di mas atenshon di parti di e parlamentarionan pa ku bo presupuesto? Ya, na promé lugar un bon tardi, danki pa e oportunidat. Ta asina ki nan ku si, mirando e preguntanan ku mi a risibí kaba for di vários di parlamentarionan, bo ta mira ku e temanan importante pa nos komunidat ku ta vosiferá atraves di e parlamentarionan, bo ta wak ku e tema di transporte ta unu ku ta ta wòrdu hasi hopi pregunta, pero mas ku tur kos e tema tambe di nos adultonan mayor. i naturalesa i esakinan ta kosnan ku nos a bin ta trahando riba nan mirando ku e ministerio di asuntu di adulto mayor ta basically nos a kuminsá from scratch nos mester a traha e fundeshi pa asina ki nan sigui desaroyá riba esaki i riba esaki tin varios tema di importansia mirando ku e aña aki tin un total di 26,609 adulto mayor ku ta forma parti di nos komunidat. I mirando e sifranan di CBS pa binti, aktualmente nan ta 25%, 25.04%, i pa 2026 CBS ta premirá ku nan lo ta un total di 30% di nos poblashon i esaki ta mustra ku ta un grupo grandi ku pa hopi aña kisas no a haya atenshon nesesario i awor ki nan tin un departamento spesial kaminda ta sentralisá tur e tiponan di servisio ku nos adultonan mayor meresé. I atraves di esaki nos ta implementando un maneho i esaki no ta solamente restaurá òf ta keda na e Directie Ouderenzaken, pero tambe nos a amplia e e supsidionan ku nos ta duna na vários di e organisashonnan i esaki ta yuda tambe engrandesé e servisio pa ta traha mas serka di nos komunidat. Mi por bisa por ehèmpel ku huntamente ku Minister di Hustisia i tambe Minister di Enseñansa i tambe Minister di Finansia i Minister President nos ta kolaborando riba e proyekto di Veilige Barrios kaminda ku nos ta duna fondonan adishonal na sede i vanuit e ministerio ku ami ta ku ta restorá bou di di mi nos ta zòrg pa naturalesa pero tambe e servisionan nos adulto mayor por yega den e barionan. Dus den e formanan aki nos ta trahando interministerial. pero sí pa garantisa cu e servicio cu e adulto mayornan kier, no e por yega mas cerca di nan tambe. Minister, mi ta probecha e parti aki di ouderenzorg pa trece dilanti e comentarionan cu algun dia pasa presidente di opa a trece dilanti. Mi sa si por a tuma nota di esaki y ki minister su reaccion ta pa cu nan? Sí, mi a scucha e comentarionan di señor Valdez. Señor Valdez a ekiboká si. Directie Ouderenzaken ta ora ama a subi komo minister, nos a kuminsá nos a kuminsá ta tin un minister di asuntu di adulto di mayor pa promé biaha i e ora ei nos a kuminsá traha pa introdusí Directie Ouderenzaken. Esaki ta enserá ku e departamento di Dienst Ouderenzorg ku normalmente ta ta restorá bou di DVG a bin over i tambe parti di servisionan na Sociale Zaken ku ta wòrdu duná antes pa e adulto mayor a bin huntu i den esaki nos a traha Directie Ouderenzaak of Directie Ouderenzaken. Loke señor Valdez ta ta referí na dje ta RAVO. Esei ta un Raad voor Ouderen ku ta kai bou di ser. I esaki tin un algun tempu ku ta wòrdu traha riba dje i ser ta restorá bou di Minister di Ekonomia i konhuntamente ku mi ministerio nos ta ta wardando riba advis di DRH pa finalisá esaki mirando ku e sekretariat di ser Mester amplia pa duna sosten na loke ta trata Ravo. I den Ravo kiko ta bai pasa? Ku ta bai tin diferente personanan, tantu adulto mayor i tambe young professionals ku lo sinta huntu pa traha i pa duna advis na gobièrnu pa loke ta trata e adultonan mayor den nos komunidat. I esaki ta finalisando. Nos a komprendé for di DRH ku e advis ta finalisá. E ta bai bini pa e minister di Ekonomia i despues di esaki nos lo trata esaki den Ministerraad pa finalisa e kapitulo akinan tambe i asina kinanan Ravo por kuminsa opera i eksisti bou di e Sekretariat di ser. Minister, mi ta kere ku ta safe pa por spera awe tardi preguntanan tambe relashoná ku Serlimar. Kiko ta e ultimo desaroyonan rònt di esaki? Sí, tin varios preguntanan mirando cu Selimar ta cay bao di Minister di Naturalesa of Ministerio di Naturalesa. Selimar, manera nos a bin ta amplia caba, nos a pasa den un etapa cu Selimar ta un compania den surgeance van betaling, dus practicamente tabata un compania den bancarota cu un total di 21 miyon di debe. A haci ehercicionan desde aña pasa conhuntamente cu e waarnemend directeur y tambe cu e raad. Desde aprel di e aña aki nos tin un raad completo y nos ta traha hunto pa asina kinan implementa varios puntonan di atencion. Un di nan tabata pa hisa bo entrada, baha bo gastonan, tin un tipo di compania cu one employee one one employee one company, dus organisa pa e compania internamente ta fuerte tambe. Y di varios di e ehercicionan aki a hisa e prijs di di loke nos ta cobra normalmente pa loke ta trata e barinan. Dus tur esakinan ta dunando nan resultado. Awor kinanan Selimar financieramente ta e compania ta bayendo den bon direccion. Nos a duna un presentatie tambe na CFT, representante di CFT pa mustra nan kico ta e e stapnan cu a wordo tuma y e procesonan cu ta bay wordo tuma den e proximo añanan pa asina kinanan cu Selimar por paga e shete miyon cu e tin habri cu e comerciële crediteuren, dos miyon e aña 2.5 miyon e aña aki. 2.5 miyon na 2024 y 2 miyon na sorry 2.5 miyon na 2022, 2.5 miyon na 2023 y na 2024 2 miyon y ora enanan Selimar no tin ningun obligacion mas cu e e creditorenan comercial y mi ta kere esaki ta cosnan cu nos ta traha riba nan plannan cu nos ta ehecutando na e momentonan aki desde un di october un di november tin un directeur nobo tambe na Selimar. Dus tur esakinan ta pasonan pa guia e kompania, dirigí e kompania den e bon direkshon i mi tin tur konfiansa ku e gerensia ku tin einanan i tambe ku e Raad van Toezicht ta hasiendo e stapnan i ta implementando e maneho manera nos a palabrá i mi ta mirando e frutonan kaba ku e kompania ta bai den bon direkshon. Mi mester bisa si ku. Bai den bon direkshon i kisas tin surplus e aña aki òf otro aña kaba, esei no ke men ku bo a libra di tur bo debe. Ta un total di 21 mion di debe tini dor di metementu polítiko anteriormente a kousa unda ku e kompania ta awe. Pero si mi mester bisa ku i mi a enfatisá esaki na ambos sindikato, tantu sta i sepa ku dia 31 di desèmber Parkito Bòs lo sera. E trahadónan, e tres puntonan ku ta ta importante pa e trahadónan tabata garantia di trabou. Nos a bisa nan ku ta bai tin tareanan ku mester wòrdu ehekutá, dus e trahadónan, diesinku nan, diesnuebe trahadónan ku ta traha riba Parkietenbos, nan trabou ta garantisá. E otro punto di atenshon tabata ta ku si tur kos ta wòrdu pasá over pa un solo kompania, esei apsolutamente no ta e kaso. Tin un total di bintikuater kompania ku a partisipá na Trash to Cash. Nan tur ta forma parti di e blueprint pa loke ta trata e prosesamentu di desperdisio. Tin di nan ta kuminsá e aña aki, tin di nan ta kuminsá otro aña, mirando ku nan tin ku hasi invershonnan kuantioso pa por logra esaki. I esei ta e blueprint, dus no ta un solo kompania, ta vários kompania lo kontribuí pa loke ta trata prosesamentu di desperdisio. I e di tres punto tabata un direktor pa nobo i esei tambe a wòrdu konkretisá per ein novèmber, dus tin un direktor ku ta dirigí e kompania i mi mester gradisí si señora Madeline Leclay pa komo waarnemer direktor a kanalisá ful e parti finansiero pa e kompania ya kaba ta den stapnan i ta implementando e stapnan aki den un bon direkshon i mi tin tur konfiansa ku nos ta reskatá Selimar i asina kinana e por sigui brinda e servisio ku pueblo ta deseá. Por ultimo Minister Arends, oposishon a trese nan preokupashon dilanti pa lokual ta trata e plannan pa ku RWZI a papia di ku a saka òf a di redirigí e fondonan ku ta tin disponibel i ku awor ta bai buska un plan pero ku lo por tuma demasiado tempo. Ki reakshon minister tin riba esaki? No, mi ta kere ku si oposishon ta te awe den parlamento nan por hasi e tipo di preguntanan aki. Den begroting binti binti dos ta tin un total di dieseis miyon aloká pa RWZI. Ta tin diskushonnan ku CFT over di e dieseis miyon akinana i mientrastanto nos a sigui traha. Nos a disidí internamente ku e mihor kaminda ta pa privatisá esaki pasobra esei tambe ta garantisá ku e mantenshon debido ku mester e ordenanan atraves di privatisá esaki lo tin e fondonan tambe pa sigui mantené e RWZI. Dus ya kaba invertí un total di tres punto kuatro miyon pa upgrade E loke tawata tin enanan, pero awor e kinanan, desde mañan Royal Haskoning lo ta in Aruba pa asina kinanan finalisa e masterplan of e masterplan ku nan a presenta kaba pa kaba di konkretisa esaki i pa begin januari binti binti tres ful e proseso di privatisa e RWZI, e assetsnan mester ta pasa kaba pa e kompania NV, dus e kompania priva. I mi ta kere e invershon e orinan lo wòrdu buská pa desaroyá ful un RWZI nobo. Loke nos ta riba e hasi komo gobièrnu mirando e situashon finansiero ta hasi invershon den stapnan pa bo yega na un RWZI, pero una bes bo privatisá esaki e entidat por bai afó i buska finansiamentu pa haya i konstruí ful un RWZI nobo den un solo biaha ku lo por prosesá un total di diesinku mil kub di awa. I esei lo ta garantisá no solamente ku e kandidat di hotelnan ku tin awor, pero tambe esunnan ku ta den pipeline pa wòrdu desaroyá, ku tur esakinannan lo por wòrdu prosesá den un forma debido i un forma responsabel. I mi mester bisa ku den e último lunanan tin hopi otro stapnan tambe ku a wòrdu hasí. Den momentonan aki Saliña Druif, tambe awanan di RWZI ta wòrdu mandá. N'e kandidat i e situashon ku tin awor enanan, pa e último dies añanan no ta tin e kandidat di awa asina akinan ku ta yega na Saliña Druif i mi mester bisa ku e biodiversidat ku tin awor akinan kaba ku ta tumando lugar retras ku e parhanan a bin bek ya kaba ta kontribuyendo grandemente na nos naturalesa. Dus esaki ta stapnan grandi ku usando usando e tiki rekursonan ku nos tin ya kaba nos ta pone RWZI Kuminsá fungi den un forma ku e proyekto di Western Wetlands, pero kuminsá hasi e stapnan, e beginstapnan kaba pa garantisá e biodiversidat, oumentá esaki i garantisá un mihor, kuminsá un mihor sistema di naturalesa kon nos por atendé ku nos naturalesa. Masha danki Minister Arends pa e tur e informacion aki cu bo a trece pa nos y nos siguidornan a traves di Enfoke como tambe binticuatro ora dot com. Si keda hunto cu nos pasobra nos ta bay keda aki na Parlamento pa asina aki rato probablemente nos lo por combersa hunto cu Minister Oduber tambe. Danki colega Elizabeth Guanipa for di Parlamento di Aruba. Tratamento di presupuesto, Patrick, ta bayendo den full swing y nan ta bay aparentemente di pare pa sigui cu. E ta un plan, pero no tiene nada mas. Segun mi, gobierno ta bou basta presion, pasobra oposicion disdi bandona sala, no ta participa. Y si tabata avp solo, bo bisa bo sa, ta un so, pero ta tur tres a bay. Dus mas y Accion 21 tambe Nan ta bay. den parlamento, no? Pero Nan ta, nan ta trahando, nan ta den parlamento, pero no ta den sala. Y a manda carta pa gobernador, manda carta pa presidente. Nos no sa ki di pasa y ki legalidad na final e presupuesto tin. So berdad ta den presupuesto y den democracia mayoria ta conta, pero mayoria no por bay riba un co contra ley. Anto ban wak kico gobernador ta dicidi awo of e ta dicidi ora nan caba di aproba e presupuesto. Pasobra dico bay. E por keda sin tum'e, por keda sin pas'e. Y y y mi ta sinti cu gobierno ta cana un proceso aki peligroso. Loke a pasa na 2014, ku un presupuesto bai Staten, a bai, sorry, un presupuesto bai gobernador, gobernador a nenga di firm'é riba orde di Binnenlandse Zaken. Anto, ta un koko mi ta bisa, bo ta set bo mes op for failure. Bèrdat ta ku tin un preshon enorme di CFT pa pasa e presupuesto e aña aki, pero gobièrnu ke hinka su kurpa den un catch 22. Wak, wak, bo ta wak ora ku e minister a entregá e presupuesto, bo sa ku el a bis'é tòg? Den nomber di Yu Spiritu Santo. Aha, bera, Amen. bera, Spiritu rason. Esei minister di Finansa bisa di entrega e presupuesto. Ke men dje di kaba por mes di Bo september. sa ke no ta bon. Bo tin un bista kaba, pasobra pa un men fen sali bisa publikamente mi ta entrega un presupuesto Den den nomber nomber di di Tata, Tata, Yu, Yu, Spiritu Spiritu Santo. Santo. Amen. Ke men ta, ta, bo ta komprende ku nos no ta serio bezig, no? Joke tin. Un joke tin. Ke entrega un presupuesto ku bo sa ku no ta realístiko i awoki E, e, mi no tin un problema ku e minister, pasobra nos sa ku e no ta kapas pa hasi loke ta hasiendo. Mi tin un problema ku e djesun parlamentarionan ku ta dispuesto pa aprobá un inkapasidat i aprobá un presupuesto di washi-washi, ku despues Hulanda ta para nos, despues Hulanda ta bisa nos parlamento no ta serio, despues Hulanda kita boso poder, no yora. No bisa ku Hulanda ta kolonisá nos, bisa ku nos parlamentario di Aruba, Specialmente djesunnan cu ta sostene gobierno no ta para pa integridad y nos no ta serio bezig. Nos ta pasando un presupuesto den nomber di Tata, Yu y Spiritu Santo. Awel, e ora ta den nomber di Tata, Yu y Spiritu Santo mes e lo pasa, si e presupuesto pasa y si Hulanda den e caso ki finalmente tume E CFT duna su advis riba dje y finalmente Rijksministerraad na Hulanda dicidi cu si ta asina ta of no. Riba e foto aki bo por mira dia prome di september na momento cu e Minister di Finansa, e momento ainda Finansa pero de facto ta un Minister di Fiansa, a haci un entrega oficial na Presidente di Parlamento, señor Edgar Vrolijk y na señor Herman Heck cu ta e griffier di Parlamento di Aruba. Shownan, Dental Solution ta warda bo, pasobra si bo ta hende ku tin atenshon pa bo dentadura, e ora bo tin ku bai na Dental Solution. Ta e lugá mas moderno den loke ta kuido di djente. Sí, bishitá nan, Ernesto Bermudez ta kla pa atendé bo dentadura pa adulto i tambe pa mucha. Ya, tuma kontakto ku nan libremente na Dental Solution. Bekwee Lottery, katochi di dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá ta di Bekwee Lottery. Kumpra bo katochi, kaminda bo ta mira e logo di Bekwee Lottery. Apex Concrete, sí, ta kla pa bende bo santo pa basha, santo pa pleister, blòki, pavers etc. Pa bo lanta balor di bo kurá. Esei ta Apex Concrete. Ecotech, barí pa kas, Bari pa negoshi, baki sushi. Nos tin e servisio. Nos ta tur siman dunando e servisio i si bo ke pa nos pikia tur dia, nos ta bin tambe. Medio ambiente, nos tine na pecho. Ecotech. Taco Bell ta warda bo, pasobra e chalupa, e hard taco, e soft taco, e fiesta fry supreme, e quesadilla, e burrito, ta ei pa bo. Taco Bell ta habri tur dia, ya, pa sirbi e pueblo, patras di korte na Kinikini Building, Santa Cruz ku drive thru i restaurant, I tambe riba Sasaki tambe cu su drive thru y su restaurant. Grandi y chikito ta gusta come Taco Bell. Alto car! Bo ke cera bo deal? No ta problema! Nos ta cera bo deal pa bo mesora cu Alto Car pasobra banco ta presente pa cera e deal pa bo. Esey ta cu Alto Car riba Algie Smith Boulevard. Autonan electrico, ya, mobilidad electrico completo, scooter, bicicleta, step, tur cos. Autonan diesel, auto gasolin, van pa carga, van pa pasahero, truck di coriente, tur esey tin. Esey ta na Auto Car cu tin banco presente pa cera bo deal pa bo. Ultimate Landscaping, hermano, e matanan bunita pa pone paden di bo kas i pafó di bo kas, den veranda, ya, den bo oficina nechi yen di mata, of matanan pa lanta e balor di ambiente den bo oficina. Bo tin ku bai na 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 Ultimate Landscaping na Nijhofstraat i nos tin vitamina pa bo mata, nos ta na bo konseho riba kuido di bo matanan, etcetera, etcetera. I nos por guia bo kon pa bo tin kon pa bo tin un bunita hardin. Bai Ultimate Landscaping pa bo buska bo matanan si bo tambe ta stima mata. Candle oil, e azeta, e azeta butter kòrá tapa preto den tur supermerkado pa bo motor di boto, motor di auto, transmission etc. Etc. Te ei butter kòrá tapa preto e mihó azeta. Anto kòrda riba e ganganan ku nan tin pa bo aya na Primito Pest Control e raton matadó. Whatsapp nan mesora Pa e raton matadó yega i kaba ku tur loke ta molèster di kakalaka, fruminga, raton, djaka. Sinku nuebe dos sero ocho sero uno sinku ocho ocho kuater mil ta e number di telefòn. Anto Crown ta on no bo! Nan tin un ambiente awor aki ke mundial kompai. Nan tin un ambiente ke mundial. Kumpra bo televishon, kis e team ku ta bai koi kampion, ya, anto e ora ei ta kla bo ta. Pasobra e ora ei, si e koi kampion, bo ta haña bo plaka bèk. Footfit Birkenstock, sandalianan konfortabel pa bo pia ta di Birkenstock Store, sinku ocho tres, 35 djesun pa backstage ku ta na un servisio di manicure, pedicure, massage, facial, drecha bo kabei, ruman, kos kompleto i bo ta sali ku un pas mental for di e lugá ei, pasobra e lugá ta nechi, keto, trankil pa bo haya bo servisio. Esei ta backstage. La Moderna pa kus di pueblo, paña pa henter famia, bishita La Moderna, sapato Florsheim, tin biaha bon bo haya sapato pa mucha, wel, na La Moderna si tin sapato pa mucha. Bishita La Moderna, e pakus di e pueblo di Aruba ku ta bende tela, flus, dashi, shimis, Blusa, karson pa damas tambe, yega. E meyanan, e pañanan di interior pa bo bisti, ya, ya, bo onderhemd, tur esenan, BH, tur, panty, nan ta bende tur, jockey, tur nan ta bende. Aya na La Moderna. Bishita nan. Do It Center! Tur loke bo mester pa instalashon di koriente, nan ta warda bo. Ya. Do It Center na Sabaneta, Do It Center na Kamakuri, Super Do It Center na Shaba, ku tin un supermerkado kompleto pa asina Haya duna bo e servisio tambe pa tur loke bo mester pa bo kas. Lucho Towing ta takel bo auto, ta yuda bo ku forklifter, truck pa mudamento, 593 41 25. I laboratorio familiar, bo ke biba salud, bo ke sa kon ta ku bo kolesterol, triglicerides, suku, vitamina B 12, ácido fólico, bai hasi un test general pa bo biba salud, preveni malesanan di kurason, preveni diabetes, tur esei Ta posibel ku laboratorio familiar ku ta laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Sinku ocho tres, dieskuater, diesinku. Wine and Dine di su restaurantnan aki mes pa bou di kura di airport. Bo ta haya Surfside Beach Bar. Bo ta haya tambe si bo kier aki Ke Pasa. Pasobra awe charanson kome sushi bai gol trankil aya na Ke Pasa. Bo ta haya. Akinan tambe Café de Plaza, banda di hotel di ambientenan turístiko, mumba ku hadi kurari, piská fresko, bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper, tur ta warda riba bo. Sí, bishitá nan! Restaurantnan di Wine and Dine ta e restaurantnan top of the line. Anto tambe E-post, bo ke shop online, bo ke prepará buska bo kosnan pa fin di aña, anto na Aruba bo no ta haya, awel e ora bo ta shop online ku E-post. E-post, WhatsApp nan pa mas informashon. Unda ku bo ta, bo por shop online. I unda ku bo ta, nos ta bin entrega bo loke bo a pidi. Sinku nuebe dos, sesenta, ochenta ta e number di telefon. Anto Island Finance, bo mester plaka pa bo traha algo pa bo kas, ah, pa bo verf bo kas, pa bo traha un patio, etcetera, etcetera. Island Finance tin e plaka pa bo. Bishita nan, sera bo loan i kla bo ta. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino, e casino cu localnan y turista ta gusta bishita. Ambiente dushi, ah, gana placa, jackpot, wegi mesa, ambiente. Esey ta Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Y De Olde Molen ta ey pa bo ruman. De Olde Molen, ambiente anochi, musica, ambiente, turista, local, tur hende den un ambiente. Y ke cushina tambe habri pa bo saborea bo chicken wings, bo burger, tur esey nan tin pa bo. E kampion self service ta warda bo ku e filet di brazi. Filet di brazi, piská kòrá, pan dushi, drigidèk, siboyo pika, kònkòmber chikito, yambo, tur ta warda ariba bo awor aki na kampion ku ta habrí ketu bai te ku kuator. Nan ta habrí pa bo. Paskel, kon nos ta? Bo sa ku, bo sa ku em, esaki, esaki ta bane e, e Geoffrey Wever manda un bofta den kar di Evelyn, no? Sí, e, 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 bo sa, el a spanta mi eigenlijk, pasobra ami no sa si mep ta depende di Raiz pa bay campaña of no. Si bo puntra mi, Ami ta kere ku nan no mester di rais. As a matter of fact, e trein ta bai lihé, sea rais ta bula den e wagon òf rais ta keda bou, ta keda tera. Pero en todo kaso, siman pasá, den fin di siman a tuma lugar reelekshon. Mi no por yama un elekshon pasobra no tin otro kandidato. Nan a e proklamá, segun mi ta un nòmber ku nan usa, e señora Evelyn Wever-Croes komo lider un bia mas pa e siguiente temporada. Ke mena no pone kon e ku Dangui òf e ku Xiomara òf e ku Glenbert òf e ku un otro. Su so ta lider i nan a proklam'é komo lider pa mi sa kuantu aña mas. I den e kaso aki den su diskurso, den su entrevista ku 24 Ora ta nos so ta tei. Ta nos so ta tei pa mep ora ku el a kaba ku su reunion. Anto el a bisa nos ku kampaña a kuminsá. Un aña tin den gobernashon, kampaña a kuminsá. Al buen entendedor, pocas palabras basta. Pero Marisol a komprondé, Miguel Manzur a komprondé, Mike a komprondé, pero aparentemente Raiz no ta of no kier komprondé. Minister Geoffrey Wever bisa nos ku e no ta kampañando, e ta gobernando. Ta Geoffrey Wever papia aki. Esta kla pa lokual ta bai ta un kampaña ku aparentemente ta den bispo. Kampaña, nos nos tin un trabou pa hasi kinanan, nos tin un trabou hopi serio ku nos ta hasiendo, no tin tempu pa kampaña, e kampaña no ta at all riba mi netvlies. Ta awor ki apenas nos tin un aña den gobernashon, ta awor aki nos a kuminsá, ta nos tin tres aña nos dilanti, e pais tin retonan hopi serio, anto e ta rekerí tur bo atenshon. Anto no tin tempu pa pa desviá tempu pa kampañá, no tin, klaro tin tempu pa skucha, skucha preokupashon di nos siudadanonan, reunionnan tuma lugá tur dia, tur ora di dia, pero ku nos ta kampañando apsolutamente ku no, no, ami no ta kere ku tin ku tin tempu pa esei. Pasobra gobernashon ta algu hopi serio i nos tin preokupashonnan, e pais ta konfrontando retonan grandi i mi ta kere pasei pueblo a vota pa nos tambe i nos a tuma e responsabilidat, nos a asumí e reto pa goberná e pais aki. Anto e ora nos tin ku kumpli ku e kompromiso ei. Si nos kuminsá kampañá awor, mi ta kere nos a kibra e kompromiso ei ku nos a hasi ku nos votadornan. Pero ora Prome Minister bisa ku e ta anunsiá kampaña kuminsá, e ta e ta manera bira un distrakshon e ora ei. Ya, ami no por, kada hende ta hasi su ekspreshonnan i kada hende ta hasié den e konteksto ku e ta na e momento ei i tin su motibonan pa hasi sierto ekspreshonnan, pero si bo puntra ami si mi ta bezig ku kampaña òf preparando òf si mi kier, e kontesta ta no. Mi kier mi kier pa nos traha na na bienestar di nos pais i lokual nos pais mester na e momento aki ta Trankilidat. Nos mester rust pa nos por goberná. Nos tin retonan grandi ku Hulanda, retonan grandi ku desaroyonan internashonal, lokual nos pais mester ta trankilidat. I esei mi ta kere ta lokual e gobièrnu aki ta demostrando ku nos kier krea e rust pa asina ei nos por nos por perkurá pa saka nos pais dilanti. Esei por interpreté komo ku minister no ta bai en un kontienda elektoral si en kaso e tuma lugar en binti 23 òf ku bo ainda bo ta pensando? Atrobe manera mi a bisa esaki no ta algo cu ta riba mi netvlies at all. Mi no sa dicon nos ta papiando di di un eleccion den binti 23. Nos ta nos ta gobernando y ora si cualkier situacion sucede nos lo tuma nos decision pero na e momento aki no ta niun hende no ta papiando di un eleccion nos ta papiando di goberna. Nos a caba ya traha tratando nos begroting y nos nos compromisonan cu pais Aruba ta long term dus mi no tin ningun expresion riba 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 un of otro campaña, pero pa mi awor ki prioridad ta cumpli cu e compromiso cu nos a haci y goberna y yuda saca nos pais dilanti. Awel amigo, haci lihé. Paso si bo no haci lihé, señora cu Joan drecha su cabey nèchi di aki, wak nan ta drecha su cabey, e señora bisa caba cu e trein ta bay lagao, manera Patrick a bisa, trein ta bay lagao. So nan anuncia campaña caba ruman. Ke men, rond tafel lihé e plannan cu bo tin. Pasobra mi no sa, pasobra bèrdat bo a bin pa goberná, bo a bin pa atendé bo kosnan, pero segun mi e e e Evelyn ta hasi kaminda di bo mas kòrtiku. P'esei mes. Kòrda bon, nos ta djaka bieu nos ta no, abo ta den politik resien, nobo, i bo tin bon intenshon, pero bo mes sa ki por pasa. Aruba nos yega na final di otro noticiero. Ahí ta djaranson hombo. Wak osi. Sunchi di djaranson dia di tur curason pa bosnan. Esei ta. Paskel, e mi sunchi a bai ke men. Resto di bo. For de rest mi ke bisa bo oyente ku nos ta apresiá mashá ku bo ta sintonisá nos tur merdia. Nos ta konsiente ku bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Di kurason henter ekipo kinan na 24 ora dot com na Headlines Group nos ta apresiá ku bo ta skohe tur merdia pa bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui Enfoke atraves di bo guia 88.9 FM, atraves di Dutch Caribbean TV kanal 55, atraves di YouTube òf atraves di e página di Facebook di 24 ora dot com. Pasa un felis atardi. Mañan merdia nos t'ei atrobe pa informá bo den e siguiente edishon di Enfoke.